Belum kita berbicara sudut individu, sosok biografi Guru Sekumpul, risalah sidinkah, manakib sidinkah, riwayat sidinkah, atau pengalaman pribadi ulunkah nang handak ulun kisahakan malam ini? Silahkan. Ulun sangat menghargai perbedaan pendapat dan penglihatan perspektif tadi. Tapi tolong sama-sama kita saling menghargai. Kenapa demikian? Jika memang kita betul-betul manusia, bagaimana peradaban seorang manusia bersikap baik-baik. Jika memang kita dilihat dari sudut orang beragama, lebih lagi agama datang itu memperbaiki peradaban kemanusiaan, lebih baik lagi menyikapi, walau kita berbeda pendapat, walau kita berbeda penglihatan, walau kita berbeda sudut pandang tadi, bagus-bagus, baik-baik. Jangan kena pina gerigitan, memberi komentar, basasumpahan, basasambatan, kada senang kita. Dan di sini kita bicara sosok Guru Sekumpul begitu luasnya, kenapa? Karena ketika berbicara sosok Guru Sekumpul ini nang perlu kita jaga, sidin ada anak, sidin ada bini, sidin ada mamarina, sidin ada bisi keluarga. Nah, kita tempatkan posisi kita sebagai keluarga sidin. Amun kita nih jadi keluarga sidin, nyamankah disumpahi urang, dicaci urang, dicela urang? Nang disumpahi ini urangnya sudah tenang di alam sana. Nang tertinggal ni nah keluarga menyandang. Kenapa muncul-muncul hal demikian? Karena kita ni nang kalajuan ini tadi nah nang dikhawatirkan. Kalalajuan bapandir kisah patuh, kisah tahu, kisah iya, kisah serabanya. Tapi begitu dituntut pertanggungjawaban lawan nang dikisahakannya, kada kawa jua mempertanggungjawabakan, timbul muncul fitnah. Lalu ngalih ai sudah tahambur-hambur sabak fitnahan sudah macam-macam. Jadi bicara sosok Abah Guru Sekumpul ni pertama dahulu. Pertama, tu kerangkanya tadilah secara subjektif, tahu sudah pian. Secara objektif, ulun jelaskan jua sudah. Kemudian secara perspektif, ke mana sudut pandangnya, itu sudah jua kita bicarakan. Lalu batas yuridisnya, kita bapandir ni ada batasan. Jangan tahambur sabak situ kemari. Dari bekisah Guru Sekumpul, timbul belalar-lalar ke sana kemari. Kada tematis bapander. Coba betema bapander tuh. Bila sudah sebuting tuh sasarannya, sasaran sebuting aja. Jangan tak kada kakaruan tampuh situ kemari. Tematik kita berbicaranya. Ketika kita mengangkat tema berbicara tentang haul Abah Guru Sekumpul dengan segala aspek, dengan segala sudut, dengan segala perspektif, dengan segala target, dengan segala subjeknya, dengan segala objeknya, harus diberi batasan. Apa batasannya? Ulun bisa jadi berbeda pandangan lawan pian, pian bisa jadi berbeda pandangan dengan ulun. Jadilah manusia yang beragama, yang menghargai perbedaan sosial dengan menjaga moralitas kita. Itu menyikapi perbedaan. Jelas lah sudah, itu harganya kita bicara malam ini. Berbicara tentang sosok Abah Guru Sekumpul Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani bin Abdul Manaf bin Muhammad Sa'ad bin Datu Abdullah bin Mufti Khalid bin Khalifah Hasanuddin bin Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari. Itu juriat Datu Kalampayan, sidin nang kedelapan. Insyaallah, mun kada khilaf. Sekali lagi, ulun menyampaikan ini banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridho halal dunia akhirat kepada segenap guru-guru, khususnya nang tuha-tuha, nang sidin lebih tahu dibandingkan ulun, lebih pengalaman dibandingkan ulun, lebih punya banyak riwayat dibandingkan ulun, tapi sidin menyimpan itu dengan indah, khususnya nang ada di kota Martapura, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan. Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, siapa sidin? Sidin hamba Allah, manusia jua. Sidin bemata, bahidung, batelinga, babatis, batangan. Kita makhluk sama sidin makhluk. Akan tetapi, jangan handak kita menyepelekan, merendahakan lawan sosok Al-Alim Al-Fadil, Al-Arif Billah, Guru Sekumpul. Kenapa demikian? Sidin bujur adalah manusia, makhluk, kaya kita jua, akan tetapi makhluk dan manusia nang dipilih oleh Allah dalam kuasa dan kehendak sidin min auliyaillah, daripada wali Allah Ta'ala. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ala inna auliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Quran menjelasakan, Allah nang mengatakan. Supaya jelas, supaya jangan handak kita ini maanggap wali-wali Allah Ta'ala, siapapun walinya, khususnya sosok Guru Sekumpul yang secara tematis malam ini kita bicarakan, figur sidin. Jangan handak menyamakan dengan diri kita dikarenakan napa? Sidin orang wali. Sidin kada bakaku wali. Sidin kada bapadah bahwa sidin wali. Akan tetapi, la ya'rifu wali illa waliyan. Tidak ada nang kenal, tidak ada nang berhak, kadada nang kawa menyatakan, mengabsahakan kewalian seseorang kecuali urangnya wali jua. Jadi nang menyatakan kawalian sidin beberapa orang, beberapa ikung, atau beberapa puluh, beberapa ratus, beberapa ribu nang mengabsahkan, menyatakan kewalian sidin. Apa itu urang wali? Ala inna auliya Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Urang wali itu hati sidin, pikiran sidin, darah daging sidin sudah terbiasa. Apa nang terbiasa? Kadada rasa khawatir, kadada rasa takutan, kalu-kalu kelaparan kada dibari makan urang, kalu-kalu kahausan, kalu-kalu kesendirian sorangan, kada diherani urang, kada dipercaya urang, kada diumpati urang, kada diasi urang, kadada. Wali Allah Ta'ala kadada beisi sifat nang kaya itu. Kenapa bisi sifat? Kawa kada khawatir, kada takutan sendirian, kada takutan kada dipercaya urang. Ayo, nang bubuhan katuju bakaku wali atau bakalakuan supaya disambat urang wali. Nah, ni kita buka ayat Quran. Nyaman tahu rasa, nyamankah jadi wali? Kenapa bisa wali kada batakutanan, kada bakhawatiran? Urang kada percaya, bakaluar didustaakan urang. Kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tah. Aulia nang dimaksud oleh Quran amun secara terjemah pemimpin. Amun bicara pemimpin secara terjemah saja, RT pemimpin, pembakal pemimpin. Lalu RT dan pembakal ini secara definitif, secara konotatif, dalam makna suatu bahasa, apakah nang dimaksud pemimpin ini, aulia nang dalam bahasa Quran ini, ya nang RT pembakal nitu kah? Lain. Nang dimaksud oleh Allah Ta'ala pada ayat ini khususnya, yaitu urang pilihan nang sukses mengalahkan hawa nafsu dalam dirinya, memenangkan imannya, untuk kemudian mampu menjadi contoh bagi orang sekelilingnya. Itu wali. Kenapa wali bisa kada sedih, bisa kada takutan? Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Karena yang menjadi target tujuan orang wali itu cuman satu, yaitu tahunya bila menggawi sesuatu, bila melakukan sesuatu, bila baik itu amal, ilmu, ibadah, semata-mata nang diurus sidin hanya urusan ketakwaan lawan Allah Ta'ala. Nang lain, sidin kada peduli. Urang katuju kah? Kada kah? Urang senang kah? Kada kah? Urang sependapat kah? Kada kah? Selama itu datang dari Allah, lewat tuntunan baginda Rasulullah, sidin gawi. Hidup la ilaha illallah Muhammad Rasulullah digawi sidin. Jalannya takwa lawan Allah Ta'ala. Kenapa pulang wali? Ini sempurna nih ayat Allah Ta'ala nih. Kenapa pulang urang wali itu jadi kawa dengan mudahnya kita melihat Urang wali ni kawa batakwa lawan Allah Ta'ala. Kada gagampangan. Urang wali ni kawa batakwa lawan Allah Ta'ala. Kenapa? Lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Wali itu senantiasa gembira di dalam hati sidin, baik di dunia sampai ke akhirat, baik perkara dunia maupun perkara akhirat. Ayo, kita nang kahahandakan disambat urang wali, bakakalakuan supaya disambat urang wali, bapura-pura manyambat apa, manampilakan nang supaya disambat urang wali, nyamankah? Wali Allah Ta'ala itu kada kaya kita. Amun kita berdoa, "Ya Allah, bari ulun rezeki," isuk dikabulkan oleh Allah Ta'ala, nah, luar biasa gembiranya. Tapi begitu isuk diambil oleh Allah Ta'ala rezeki tersebut, uma menangisnya luar biasa, kada sekira. Wah, sedih luar biasa. Orang wali senantiasa gembira. Ditimpa akan bala, ditimpa akan bencana, ditimpa akan musibah, disudutakan oleh Allah Ta'ala, kadada nang peduli, kadada nang menolong, kadada nang membantu, ditinggalkan seolah-olah sendirian, kadada nang membela di dalam dunia ini. Karena Allah menjelaskan kepada kita, urang nang memandang lawan wali itu, cuma kita kada paham bahwasanya ujar Allah Ta'ala, urang wali itu kadada bubuhan ikam nang membela, kadada bubuhan ikam nang mengurus, semuaan aku nang melindunginya. Maka dari itu, "Man adza li waliyan faqad adzantuhu bil harbi." Wali itu kada kita pelindungnya, kada kita nang menjaga. Wali itu bilanya memusuhi lawan wali Allah Ta'ala, bermusuhan lawan Allah Ta'ala. Ayo, adakah nang jagau lawan Allah Ta'ala? Adakah nang kuat lawan Allah Ta'ala? Memusuhi wali Allah Ta'ala berarti bermusuhan lawan Allah Ta'ala. La tabdila li kalimatillah. Wali itu kadada lain gawian sidin, hanya mengingat Allah, merindui Allah, maasi lawan Allah, taat lawan Allah Ta'ala. Itu aja gawian wali. Dzalika huwal fauzul azim. Maka wali itu kadada nang kawa kita ni maulah sidin tu supaya terpesona lawan kita, tapikat lawan kita, kada. Kalau pang wali tu diimingi harta terpesona, kada. Tapikat lawan harta, kada. Wali Allah Ta'ala nang maulah sidin tapikat cuman Allah Ta'ala nang sidin kagumi, Rasulullah nang sidin kagumi. Nang lainnya kadada. Itu urang wali. Nah, sudahkah dulu inggan situ kita menggawi nang disebutakan oleh Allah Ta'ala tu? Amun balum, jelas dah kita lain wali. Jadi Guru Sekumpul, alhamdulillah, sidin hamba Allah nang dipilih oleh Allah, nang disayangi oleh Allah. Nah, lalu ketika berbicara sidin dipilih dan disayangi oleh Allah, kemudian wali-wali menyebut sidin adalah min auliyaillahi ta'ala, sidin adalah wali Allah Ta'ala, munculakan pertanyaan dalam hati kita, "Ya Allah, untungnya sidin jadi wali pian, kami kada sanggup, ya Allah. Bagaimana prosesnya sidin menjadi wali pian?" Nah, hanyar kita buka kisahnya, hanyar kita buka riwayatnya. Ayo, nang berabut-rabut handak menggantiakan sidin, bapadah izin guru, isyarat guru, petunjuk guru, suara mirip, boleh jadi. Pakaian mirip, boleh jadi. Tidak segampang itu untuk bisa menjadi badal Guru Sekumpul. Siapa badal Guru Sekumpul? Jelas sudah. Amun kita pinandu lawan peguruan, dibari sidin petunjuk, ada dua orang kesayangan sidin. Siapa? Muhammad Amin Badali. Kalimat Badalinya tu jelas dari sidin. Ahmad Hafi Badali jelas dari sidin. Jadi kada usah bakisah nang menunjukakan seolah-olah aku ni isyarat guru, petunjuk guru, izin guru, kada usah. Semuaan kita ni belum tentu lagi diakui sidin murid sidin. Belum. Jadi ning itu jadi khawatirakan. Usiahlah kita ni kada diakui sidin murid. Ulun kada betakun bujurkah kadakah, karena ini kada kawa kita nang menilai. Kita khawatir kalau pina kita aja bapadah murid, ujar sidin, ikam lain muridku. Napa kabar? Kenapa? Karena kada maasi lawan gawian sidin. Napa garang gawian Guru Sekumpul? Kita buka. Gawian Guru Sekumpul mulai sidin lagi kakanak, artinya belum lagi nang disambat bujang, hanyar naik dadaraan. Ampun maaf ulun, sebagai urang berlatar belakang ekonomi tidak berkemampuan. Kenapa tidak mampu? Karena mempertahankan, artinya sidin tetap diridhoi oleh Allah. Kaya apa caranya? Kemudian sidin menjaga risalah dan amanah. Maksudnya napa? Kuitan sidin ini gawian menggelimingi intan. Nah, amunnya handak khianat, ada kemungkinan sugih cepat. Tapi karena urang memelihara, dididik dengan ilmu agama dan bekal akidah nang baik, gelimingan intan hari-hari, tapi bisa aja kada kawa nukar baras gasan makan. Karena kada mau memakan hak urang. Itu maksudnya. Itu riwayat sidin. Pian jangan melihat Guru Sekumpul itu sudah di Sekumpul, majelis ganal, rumah ganal, motor sidin mewah, pejabat datangan, pimpinan-pimpinan maasi tunduk patuh taat lawan sidin. Prosesinya kemanaan kita? Waktu prosesinya sidin mencapai makom darajah itu, kita kemanaan? Baapaan? Nyaman ai mun melihat sidin sudah di Sekumpul, lalu handak menuruti majelis sidin ganal, urang banyak umpatan. Nang datang pejabat, artis, habaib, guru-guru, tunduk, patuh, taat, prosesinya bisa sampai kaya itu tu nah, jadiakan pertanyaan dalam diri kita. Nang hati urang begitu indahnya ta'alluq lawan sidin. Hakikatnya ta'alluq lawan Allah dan Rasulullah. Al-Alimul Fadil Al-Arif Billah Abah Guru Sekumpul, ulun pertegas dan perjelas lagi. Sekali lagi, ulun berbicara ampun dan maaf kepada urang nang kada sejalan, kada sependapat, itu hak pian. Jangan bahujahan, jangan besesumpahan, jangan besesambatan, masing-masing aja kita. Wajar aja ada perbedaan, apa nang pian tahu sampai di mana, apa nang ulun tahu sampai di mana, kita memiliki hak asasi masing-masing. Jelas tadi, kerangkanya berbicara jelas. Ulun lanjutakan kah? Tarus kah? Tarus. Al-Alimul Fadil Al-Arif Billah, sosok Abah Guru Sekumpul, hamba Allah nang menunjukkan kasih sayang, nang mengajarkan dan mengamalkan kasih sayang, karena sidin begitu pemurah, mulai dalam keadaan fakir sudah murah. Kenapa? Parut sidin itu belum makan karena kadada nang dimakan. Tapi sidin melihat ada umat Rasulullah nang sedang menuntut ilmu dalam keterbatasan, kada mampu jua. Lalu menjuluk daun, menjuluk pisang, menjuluk tungkul, dijaja. Hasil ditukarakan ke sembako. Sembakonya kawanan kan sekolah di pondok nih. Tulak sekolah, nuntut ilmu, beguru, sidin bebagi. Nah, urangnya kada tahu. Timbul ada di dalam kamar modelnya, oh ada baras, ada gula, ada minyak, ada bawang. Tu tabiat urang mulai masih umur belasan, mulai masih dalam keadaan fakir. Sudah nini gawian. Ayo, inguh-inguhnya, bau-baunya kemana nih nang sidin cari nih, napa nih sidin bakalakuan bisi tabiat nang kaya ini nih? Ada tuh pasti. Nang sidin cari keridhaan Allah, keridhaan Rasulullah, batamuan lawan kebenaran nang datang dari Allah dan dari Rasulullah, itu nang dicari sidin. Lalu sidin menggawi nang baik-baik nih, dan gawian baik nih seberataan disembunyiakan sidin supaya melatih hati ikhlas, supaya melatih bujur-bujur nang dicari tu ridha Allah, bukan nilai ukuran ucapan sanjungan pujian manusia. Lain banar dua ulun. Ulun ketuju minta puji, minta puja, minta sanjung. Ketuju. Dan Guru Sekumpul, tenang dulu pian. Bahwasanya ulun pribadi melihat dan meyakini dalam sudut pandang ulun, sidin bukan hanya sekadar hamba Allah nang dikasihi dan disayangi Allah, sidin bukan hanya sekadar hamba Allah yang menjadi wali Allah Ta'ala, tetapi sosok Guru Sekumpul adalah min ahlil baiti wa zurriyati Sayyidina Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidin dari kalangan juriat kemuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bebisa-bisa nitu jar menyambat, di mana kolehannya, apa buktinya, kadada dalilnya, kadada hujahnya, kadada acuannya. Ai terserah kalau jar ulun tadi, ini pandangan ulun dan ulun bicara pribadi. Kebetulan di depan publik pakai mikrofon, skalanya ulun perkecil, ulun kerucutkan. Ulun kada mengajak bicara dunia, nang ulun ajak bicara diri ulun sendiri, ulun bepander pian menonton. Model pian menonton TV, pian sumpahi, bungulnya artis ngini, kada pintar lalu. Siapa nang bungul, artis nang pian sumpahi nini kah, atau pian nang memanderi layar TV kah? Siapa nang bungul? Hah? Nah, itu ja sudah. Jadi ulun ni bepender kaya ini kapasitasnya. Berbicara tentang sosok Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, tidak bisa dipisahkan dengan datu sidin Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari. Ulun pertegas lagi, ulun memander Datu Kelampayan dan Guru Sekumpul aja. Nang lain ulun kada wani, kada tahu ulun. Artinya ini nang dibicarakan. Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, Guru Sekumpul bekubah di Sekumpul. Abdul Ghani abah sidin bekubah di Keraton. Abdul Manap di mana? Tahu lah pian? Abdul Manap bekubur di Jalan Batuah, di belakang kantor capil, di higa pambanyuan rumah urang. Han, Abah Guru Sekumpul kada mau menimbul-nimbulakan pakaian ujud. Kubur sidin nitu ulun menangis melihat, tahambur pepaci, ratik, bahkan peceran urang. Kai ujud sidin tuh. Dan ulun dengar khabar nang kawa dipercaya, artinya sidin berziarah ke kubur kai sidin tuh tengah malam, kadang jam 2, jam 3. Kan kadada urang handak menimbulakan lawan pakaian urang. Abdul Manap bin Muhammad Sa'ad, Muhammad Sa'ad kubur sidin mun kada khilaf tu di Karangan Putih, ada tiga begandeng. Nah, Muhammad Sa'ad ni di tangah, nang kiri kanan sepupu sidin. Kaitu jua, biasa aja, kayu ulin, berumput-rumput, itu aja. Muhammad Sa'ad anak Datu Abdullah Khatib. Datu Abdullah Khatib lawan Muhammad Sa'ad ni kada bejauhan, beparakan makam sidin. Dan Datu Abdullah ini, Datu Abdullah ini begalar jua Abdullah Tasawuf. Datu Abdullah Tasawuf ini ada keanehan makam sidin. Kada mau diatapi. Bila diatapi, takirap-kirap angin kena. Urang kada mau ditimbulakan. Tapi makam sidin ada di Karangan Putih. Datu Abdullah Khatib anak daripada Mufti Khalid. Kalau kada khilaf, Mufti Khalid ini kan cucu Datu Kalampayan nih masih. Mufti Khalid ini bakubah, bakubur, kada bakubah. Bakubur atau bemakom di apa, Tungkaran, daerah kawasan pemakaman nang diwasiatkan Datu Kalampayan, baka atas sedikit aja pada makom Syekh Abdul Wahab Bugis dan Datu Bajut. Baka atas sedikit. Mufti Khalid anak daripada Khalifah Hasanuddin. Kalau Khalifah Hasanuddin terawat, terpelihara, terlihat, nampak, diketahui di muka Masjid Kelampayan. Khalifah Hasanuddin anak daripada Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari, Datu Kalampayan. Datu Kalampayan kubah sidin di Kalampayan, tahu pian berataan. Lalu bicara Datu Kalampayan ni siapa? Tertulis pada manakib. Nah, kita buka nang tertulis dulu, sudut pandangnya, trek sekian derajat. Wa kana Abdullah Hindiyan, adalah Datu Abdullah itu orang Hindi. Lain urang Lok Gabang. Nang tertulis di dalam manakib, wa Lok Gabang maskanan wa qabran. Sidin badiam di Lok Gabang, meninggal bakubur di Lok Gabang, tapi lain urang Lok Gabang, asli orang Hindi. Inggan sini dulu, prak. Kita paragrafnya kita ciri. Ketika berbicara Datu Kalampayan jelas orang Hindi, nah ulun ucapakan, pian nang mendangar, cari sorang, belajar, cari ini sumbernya nang ulun ucapakan ini mana, supaya ada jua ikhtiarnya masing-masing. An-nujum amanun li ahlis sama. Fa idza dzahaban nujum, dzahabas sama. Bintang itu menjaga keamanan di atas langit. Bila langit kada bebintang lagi, runtuh langit. Fa ahlul bait amanun li ahlil ard. Fa idza dhahaba ahlul bait dhahabal ard. Dan ahlul bait Rasulullah, cucu-cucu Rasulullah itu menjaga keamanan di atas bumi. Ketika kadada lagi ahlul bait Rasulullah di atas bumi, runtuh bumi, garis miring kiamat. Mengantukan kalau sudah pian, insya Allah. Nya berat nih pembicaraannya, waktunya beberkah, lalu rasa lawas. Padahal dasar jam 10 sudah. Ini malam ini ulun sampai jam 1 lah. Siap aja kah pian? Supaya panderan ini jangan tabulangkir, kadada kena nang rumusnya. Datu Kalampayan, anak Datu Abdullah, Datu Abdullah urang Hindi. Kemudian tadi ada ucapan bintang menjaga keamanan di atas langit, bila langit kada bebintang, runtuh langit. Ahlul bait Rasulullah menjaga keamanan di atas bumi, apabila ahlul bait kadada lagi di atas bumi, runtuh bumi, garis miring kiamat. Apa maksud dan korelasi atau hubungan? Apa hubungannya panderan ini lawan dalil-dalil, lawan ucapan-ucapan itu tadi? Artinya juriat Rasulullah itu bukan urang Mekah haja, bukan ada di Mekah haja, bukan cuman ada di Madinah saja. Juriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahkan ada segelintir kelompok atau individu perorangan nang memungkiri, oh, juriat Rasulullah tu sudah kadada, putus, karena Fatimah itu anak perempuan dari Rasulullah. Oh, juriat Rasulullah itu kadada, kaya ini, kaya ini, kaya ini, kaya ini. Nah, sekarang ulun umpat betakun aja. Ketika ulun betakun, apa aja pertanyaan ulun, ulun pertegas lagi. Ulun memposisikan diri ulun sebagai urang nang habis bungul, sebungul-bungulnya diri ulun. Ulun tempatkan diri ulun sehabis-habis jahil, kada bisi pengetahuan napa-napa, kada mengerti sejarah apa-apa, kada tahu di hadis napa-napa, kada tahu di dalil napa-napa, kada tahu di hukum napa-napa, cuman dadangaran aja. Ulun posisikan, ulun betakun diri ulun sebagai urang nini. Nah, ulun umpat betakun, pian nang kada sependapat lawan ulun, pian meyakinilah bahwa Imam Mahdi itu akan muncul kena, meyakinilah pian? Amun pian meyakini Imam Mahdi akan muncul, Imam Mahdi ini siapa? Dari kalangan juriat Rasulullah. Kenapa kok bisa hilang juriat Rasulullah, tiba-tiba muncul langsung Imam Mahdi? Kaya apa kisahnya nini? Ulun bingung sebagai urang bungul marumus. Amun pian mengatakan juriat Rasulullah ni kadada. Faham lah? Paham ai kalo kemana arah pamandiran ulun. Nah, dipaham-pahami aja sorangan. Jadi zuriat Rasulullah bukan hanya di Mekah, bukan hanya di Madinah. Artinya mengacu pada kalimat nang bila cucu Rasulullah kadada lagi di muka bumi, runtuh bumi ini atau kiamat bumi ini, dengan kata lain jadi pasak bumi. Baarti di seluruh buncu dunia ini bisa jadi di pacakan ni ada habib nang kada tertulis, kada terdaftar, kada terdata oleh pihak-pihak penulis, pendata, dan pendaftar. Terlebih ketika berbicara tentang sosok Datu Kelampayan, kita tarik rentan waktunya, rotasinya, Datu Kelampayan baumur 105, sidin bahaul sudah sekian ratus tahun. Kalau tidak khilaf ini perbedaan waktunya sudah 323 tahun. Kita buka lawan sejarah sebagai urang bungul, bahwasanya 300 tahun yang lalu kita ini belum bernama Indonesia, bahkan masih Nusantara. Ketika Nusantara begitu luas, Thailand termasuk, Filipina termasuk, Brunei termasuk, Malaysia termasuk dalam satu kapasitas secara geografis tempatnya di situ sama disebut Nusantara. Apakah pada masa 300 tahun nang lalu petugas pencatat silsilah Datu Kelampayan sudah ada organisasinya? Adalah. Jangankan mencutat urusan, eh, ikam Habib kah? Eh, ikam keturunan Rasulullah kah? Eh, ikam anak siapa? Ikam cucu siapa? Maurus makan aja belum ruus kita. Zaman 300 tahun nang lalu masih dijajah. Siapa nang menjajah? VOC. Buka lagi sejarah, mohon maaf ulun kada tapi tahu jua. Pada abad 13 sampai ke-15 awal masuk penjajahan melalui serikat dagang yang disebut VOC. VOC ini jaka ujar kita wahini bahasanya corporation. Corporation itu napa? Ayah bisi PT anu, pian bisi PT anu, pian bisi PT anu. Napa misalnya PT pian PT Bungul Abadi Jaya misalnya. Pian ada bisi PT napa lagi, PT napa, besatu pian. Handak menguasai pacakan ini, nang dikuasai misalnya kebun sawit, berasosiasi pian, corporation ngarannya. Masuk, plak, pian kawa menguasai sistem secara administratif dalam aturan tatanan, baik siapa nang berkuasa saat itu, sampai akhirnya dari serikat dagang mengambil alih menguasai secara geografis kawa dijajah. Maka ini nang masuk ke Indonesia. VOC itu bukan pemerintahan, tapi sebuah serikat dagang yang awalnya masuk menyusup menguasai ekonomi sampai bisa bergandengan dengan kompeni sebagai penjajahan kolonial di Indonesia ini. Itu kisahnya. Lalu ada menerbitkan sebuah kebijakan tidak tertulis pada masa 300 tahun lalu. Apa kebijakannya? Siapa yang mengembangkan agama Islam, terlebih orangnya adalah datang dari tanah Timur Tengah, duriat keturunan Rasulullah, harus bunuh. Itu kebijakannya, tidak tertulis, tetapi ada. Lalu Datu Abdullah kuitan Datu Kalampayan nih takutan kah lawan ancaman tuh? Kada. Tapi nang tidak tercatat oleh sejarah, nang tidak tertulis oleh pelaku-pelaku atau saksi-saksi sejarah tentang sosok Datu Kalampayan dan Abah Sidin, Datu Abdullah nang urang Hindi ini, perlu pian ketahui bahwa sidin bukan hanya seorang yang begitu alim dan cerdas dengan ilmu pengetahuan agama, tetapi beliau memiliki wawasan dan ilmu pengetahuan yang saat itu teknologi belum begitu canggih, akan tetapi otak sidin yang begitu cerdas dan pintar memiliki penguasaan teknikal, termasuk ilmu strategi perang. Itu dikuasai oleh Datu Abdullah. Sehingga dengan bekal kemampuan pola berpikir yang cerdas dan intelektualitas yang cukup untuk mengetahui tentang perkara-perkara yang menyangkut teknik dan taktik strategi perang dari Hindi ini, kisahnya kada singkat. Jalan, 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 jalan. 300 tahun lalu itu perang berkecamuk bukan hanya di Indonesia. Penguasaan sistem kesultanan dan kerajaan masing-masing dengan konspirasi, dengan berbagai macam cara politik mengadu domba, memecah belah, itu terjadi bukan hanya di Indonesia. Jadi Hindi tarik Thailand, Filipina, Brunei, Malaysia, Sarawak, sampai bisa masuk Kalimantan, ada nang lewat Palembang, ada nang lewat Kalimantan Barat, ada nang lewat Kalimantan Timur, ada yang lewat Sulawesi. Jalurnya tuh kada sebuting aja. Nah, kebetulan nang tahu memadahakan ini itu tuh kira-kira tahu jalur sebuting aja, bahwa handak sampai ke Pacakan lewat Selamat Datang Sebamban. Itu aja pian tahu. Pian kada tahu bahwasanya ke Pacakan ini kawa lewat Betung. Pian kada tahu bahwasanya ke Pacakan ini kawa lewat Karang Bintang. Pian kada tahu bahwasanya ke Pacakan ini kawa lewat Bakarangan, tambus tarus. Kebetulan pian cuman tahu satu riwayat, Selamat Datang Sebamban. Pada saat itu ada kebijakan bila ada nang mengembangkan Islam masuk lewat Sebamban, nah, dibunuh. Tapi urang kawa masuk lewat Betung. Intinya, nang lewat Sebamban ni nang akur seiya sekata lawan nang menguasai saat itu. Jelas lah. Faham lah kira-kira pian. Insya Allah itu diberi Allah Ta'ala paham. Nah itu. Jadi Datu Abdullah ada, apa dasarnya pian bepander itu? Ada artefaknya kok. Ada itu riwayat kada tertulis. Tapi secara historial, rute perjalanan Datu Abdullah itu sangat jelas. Saat seseorang menguasai gestur tubuh, kita nih membaca, nih urang ada merangut, ada masam, ada senyum, itu kan kawa diraba. Nah, artinya tidak ada yang tidak meninggalkan jejak dari riwayat historial perjalanan seseorang. Tapi tidak semua orang jeli membaca jejak tersebut. Jadi kaya apa poinnya, Bib? Datu Kalampayan kada bakakuali, sidin murid Syekh Seman Al-Madani. Murid Syekh Seman Al-Madani Allah berikan keistimewaan. Ini kena dulu. Datu Abdullah tadi dulu kita simpunakan. Datu Abdullah sampai ke Lok Gabang, pian tahulah sebelum sampai ke Lok Gabang di Filipina terjadi kecamuk. Sidin di situ ada peranan. Peranan sidin apa? Orang nang membantu andil berkembangnya syiar dan dakwah Islam, termasuk tentang penguasaan ilmu peperangan. Pada saat sidin datang di Filipina ini sudah terdesak, lalu sidin membagi ilmu, diketahui oleh musuh, ini bahaya, bisa memajukan kesultanan. Lalu diburu sosok Datu Abdullah ini, sehingga kesultanan handak melindungi, disuruh pian mengasingkan diri. Mengasingkan diri, iya kisahnya bukan bukah. Betiti-betiti-titi, syiar dikembangkan sampai ke Lok Gabang. Lok Gabang itu belum kampung, itu hutan belantara tanpa penghuni. Datang Datu Abdullah ke situ berkhidmat pada dirinya ke sendiri. Sidin bauzlah di situ, sidin basunyi di situ, sidin bakhaluat di situ. Sampai pesannya ke Kesultanan Banjar bahwa di situ ada Datu Abdullah, urang nang begitu berjasa dengan Kesultanan Islam nang ada di Nusantara, bahwa di situ ada orang nang memiliki pengetahuan sangat luar biasa. Kesultanan Banjar pun menyamarkan dan menjaga rahasia ini. Ini aset luar biasa berharga. Lalu Kesultanan Banjar ke Lok Gabang tu iya nang baalasan bapadah pura-pura berburu. Bila ditakuni urang, "Ke mana Sultan?" "Berburu." Padahal kadanya berburu binatang, itu kedoknya aja supaya musuh jangan tahu, menjaga rahasia tekniknya supaya musuh jangan tahu bahwa di situ ada Datu Abdullah. Datang Kesultanan Banjar, begitu datang Kesultanan Banjar ke Lok Gabang, betamuan lawan Datu Abdullah. Pander-pander, diskusi, silaturahmi terjalin, ada sesuatu yang dilihat. Apa nang dilihat? Datu Kalampayan, masa itu kakanakan, lalu menggambar di tanah, melukis-lukis, gambar-gambar. Sakalinya gambar kuda bagus. Maka Kesultanan Banjar melihat ini aset. Anak Datu Abdullah ini orang cerdas luar biasa. Datu Abdullah ini aset, orang nang sangat luar biasa. Kalau Datu Abdullah ini dibunuh oleh musuh, harus ada penerusnya. Diambillah anak Datu Abdullah, Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari, dibawa Datu Kalampayan ke Kesultanan. Kalau Datu Kalampayan itu anak orang biasa, kenapa harus dikawal? Bejalan ke mana-mana dikawal, guring dijaga. Lain anak orang biasa. Ditambah sidin memang bukan orang biasa, dengan kecerdasan sidin dan tanda-tanda kewalian sidin sudah nampak, kemuliaan sidin sudah nampak. Lalu Datu Kalampayan dikirim mengenyam pendidikan. Sidin sebelum berangkat sudah alim, menambah kekuatan kealiman sidin, dikirim sidin beguru ke Mekah, ke Madinah. Sampai betamu beguru lawan Syekh Seman Al-Madani. Siapa Syekh Seman Al-Madani? Seorang wali Allah Ta'ala, dzuriat Rasulullah daripada Al-Qadiri Al-Hasani. Dustainya, jar. Habibnya bepander kada tahu jua. Syekh Seman itu ternyata setelah diteliti kada Habib, terserah nyawa aja. Nyawa pang siapa dan nyawa baapa. Ulun bisa jua sarik. Nah, ganal aja ganggam. Mun rasa wani dua ulun ni bahadapan. Ya kalo, Bib lah. Rasa wani tu bahadapan, jangan ketuju tak belakang, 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 bencong main belakang nitu. Bahadapan, asal pian tahu, sebelum ulun baimamah, sebelum ulun bagamis, hobi ulun bakalahi. Nah. Jadi jangan dibangkitakan darah hijaunya nini, jangan. Darah huluknya ni jangan digarak-garak, jangan. Karena ulun kada senang dengan itu. Allah lebih kada senang dengan itu. Rasulullah lebih kada senang dengan itu. Cuman ulun tegaskan, darah hijau nitu ada dalam diri ulun. Nang bisa rabitan baju model film huluk kah nitu. Nah, nitu ada. Lalu Datu Abdullah, Datu Kalampayan diambil ke kesultanan. Syekh Seman Al-Madani jadi guru Datu Kelampayan pada saat itu. Syekh Seman umur sidin lebih anum daripada Datu Kelampayan sebenarnya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kita berdirian lagi semua. Allahumma salli wa sallim barik alaihi. Datu Kelampayan beguru lawan Syekh Seman Al-Madani. Syekh Seman Al-Madani adalah seorang wali Allah Ta'ala berpangkat Qutbul Aqwan. Kemudian masing-masing wali Allah Ta'ala itu dengan riwayat amaliyah sidin, ilmu sidin, amal sidin, Allah memberikan kemuliaan. Syekh Seman beisi keistimewaan yang diberikan oleh Allah. Apa keistimewaannya? Murid-murid Syekh Seman, berarti kada banyak murid Syekh Seman. Saat itu sabarataan murid Syekh Seman nang khususiat akan diberikan wali berpangkat Qutbul Aqwan. Mana buktinya nitu jar, carii situ nyawa sorang, datangi zaman Syekh Seman bebulik, muyak dah nda. Sarabanya, imbah sudah giliran urang minta bukti, minta catatan, limbah sudah giliran kesalahan lawan koreng inya, rapat banar menyimpannya. Hati-hati, Guru Sekumpul kada sidin pernah membela. Guru Sekumpul kada pernah sidin menjawab. Guru Sekumpul kada bisi tabiat menyahuti, menjawab lawan cacian celaan urang. Unda nang ai, lain Guru Sekumpul. Cuman bila nyawa mautak-atik Guru Sekumpul, unda kada bediam. Kenapa demikian? Man adza li waliyan faqad adzantuhu bil harbi. Barang siapa mengganggu wali Allah Ta'ala berhadapan lawan aku. Secara hakikat, wali Allah Ta'ala tu kada perlu kita bela. Siapa kita? Sudah Allah nang melindungi. Secara hakikat, Allah sudah melindungi lawan wali sidin. Kada perlu khawatir. Kada akan hina perguruan kita. Secara hakikat, Allah sudah melindungi. Masalahnya, ni secara syariat. Secara syariat, nah, handak melihat Allah Ta'ala, muntung nyawa jar Allah Ta'ala bepadah cinta lawan wali unda, muntung nyawa bunyi cinta lawan kakasih unda, muntung nyawa bunyi cinta lawan Rasulullah, bunyi cinta lawan wali Allah Ta'ala. Baapaan nyawa waktu Rasulullah ditawaki tahi di muha? Baapaan nyawa waktu wali-wali unda diancam dibunuh oleh musuh-musuhnya? Amun batakun lawan walinya, "Kayapa wali? Rasanya pian ditawak urang lawan tahi, lawanakan kah, belaakan kah?" Nyata ai, wali mewarisi sifat Rasulullah. Apa sifat Rasulullah? Di luar dari peperangan, Rasulullah kada akan membenarkan kita membela sidin. Tapi dalam peperangan, jangan coba-coba tetantang Rasulullah, kada mayu tanahnya. Pahamlah? Jadi ketika kita berbicara, ni nang dihina siapa? Kita kah? Walinya kah? Wali lain kita. Jelas kita lain wali dan kita kada sanggup jadi wali. Jadi umpama kita memposisikan diri pada masa 1400 tahun lalu sebagai seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya tadi, ini Rasulullah, ini kita, ini kita, ini kita, ini kita, ini sahabat. Pak, di hadapan mata kita Rasulullah ditawak urang lawan tahi. Masa batakun pulang, "Ya Rasulullah, nyamankah rasanya ditawak lawan tahi? Lawanakan kah ya Rasulullah? Belaakan kah ya Rasulullah?" Bungul pada kelum. Dudukan kita. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Cuman caranya nang benar, caranya nang baik, caranya nang jangan maadu domba urang, nang jangan mamusuhakan urang, maadu domba urang jangan. Ada aja nang benar, ada aja nang baik. Sahabat tu banyak pilihannya. Ada Sayyidina Umar, ada Sayyidina Utsman, ada Sayyidina Ali, ada Sayyidina Abu Bakar. Sesuaiakan porsinya. Bila perlu dipangkung, dipangkung. Napa nang dipangkung? Diri kita saurang nang dipangkung, kada mun nang mamangkung urang. Itu tadi kita rumusakan dulu. Murid Syekh Seman Datu Kalampayan dan murid Syekh Seman diberi oleh Allah Ta'ala keistimewaan wali berpangkat Qutbul Aqwan. Ulun ucapakan pulang. Sekarang ulun bulikakan pulang dalilnya. Kada ulun sambat siapa nang baucap ini, karena kalau ulun sambatakan, kaina ngalih guyang tungkat kena dahi. Ucapan siapa? Ulun kada menyambat. Tapi ucapan ini ada. "Wala yakunu qutbu qutban illa min bani il Hasan wal Husain." Tidak akan bisa seseorang mencapai derajat wali berpangkat Qutbul Aqwan kecuali Bani Hasan, kecuali Bani Husain. Ampun maaf, kada kawa urang jadi wali kutub kecuali dari kalangan habaib. Itu Qutbul Aqwan. Qutbul Akwan tu napa? Alimnya iya, sugihnya iya, baiknya iya, bungasnya iya, hartawannya iya, pemurahnya iya, dapat tuyukan balanya iya jua. Tu Qutbul Akwan. Kada kawa nitu, kada menyandang bila kada dari kalangan Bani Hasan, Bani Husin. Ucapan siapa nitu? Rumus sorang, cari sorang ucapan siapa. Karena itu ucapan seorang wali Allah Ta'ala nang besar. Wali besar nang bepandir, sedangkan tadi la ya'rifu wali illa waliyan. Maulah kada tebulik ka papandiran situ saurang. Artinya wali itu bukan dikaku, bukan dirasa, bukan dikahandaki. Wali itu Allah nang memilih, nang menghendaki, dan nang melantik wali, urangnya wali jua. Nang maangkat camat itu bupati, kada mau nang maangkat camat tukang saung ayam. Kada mau. Jadi Datu Kalampayan murid Syekh Seman, murid Syekh Seman mendapat gelar Qutbul Akwan. Urang kada kawa jadi Qutbul Akwan bila kada habaib. Kita lihat sudut nang lain, buka sejarah. Masih sejarah jua sudut pandangnya. Tapi sebelum ulun bicarakan sejarah nang satu ini, pian garis bawahi lagi, jangan sampai diartikan kita merendahkan wali Allah Ta'ala nang lain hanya untuk membenarkan nang kita waliakan. Jelas. Karena semua wali Allah Ta'ala itu memiliki kemuliaan dalam pandangan Allah Ta'ala. Sejarah siapa kita buka? Sejarah Al-Imamul Ghazali. Imam Ghazali ini wali besar, bisi karomah besar luar biasa. Kenapa Imam Ghazali begitu mulia? Karena sidin memiliki ilmu nang sangat besar. Alimnya luar biasa Imam Ghazali. Tapi kenapa Imam Ghazali bukan seorang qutbul akwan? Sidin hanya seorang qutbul ulum, karena sidin bukan dari kalangan Bani Hasan, bukan dari kalangan Bani Husain. Itu Imam Ghazali. Jadi rumusnya napa? Datu Kalampayan kada bakaku wali, tetapi sidin adalah murid wali Syekh Seman. Murid Syekh Seman barataan wali berpangkat Qutbul Akwan. Jadi Datu Kalampayan kada bakaku. Urang Qutbul Akwan kada kawa bila kada katurunan Bani Hasan, Bani Husin. Jadi jelaslah Datu Kalampayan tu siapa? Jelas kah kada kah? Jelas itu dulu. Amun nang lain-lain, kemalaman kena ulun membuka. Inggan itu dulu supaya nyaman utak kita menyimpunakan. Ketika Datu Kalampayan itu jelas siapa, nah kita renteng. Datu Kalampayan melahirakan anak Khalifah Hasanuddin. Khalifah Hasanuddin melahirakan anak Mufti Khalid. Mufti Khalid melahirakan anak Abdullah. Abdullah melahirakan anak Muhammad Sa'ad. Muhammad Sa'ad melahirakan anak Abdul Manaf. Abdul Manaf melahirakan anak Abdul Ghani. Abdul Ghani melahirakan anak Muhammad Zaini. Kada jelaskah? Siapa Datu Kalampayan? Sudah jelas. Siapa Guru Sekumpul? Dari lalakian berataan. Berarti jelas. Dan pian amun meneliti, mencari Syekh Muhammad bin Abdullah Al-Banjari adalah urang Hindi. Nyata sudah urang Hindi. Lalu pian mencari di Mekah, luput sudah alamatnya. Dan ketika pian mencari nama Syekh Muhammad Arsad jua, taka Hindi jua, kada jua betamuan. Kenapa? Karena nama disamarkan menjadi aslinya Datu Kalampayan itu adalah Sayyid Ja'far Shadiq Al-Aidarus. Wah, kada bisa kaitu, jar, kada bisa kaitu, kada bisa, kada usah ngalih-ngalih. Abah ulun tu tentara berpangkat kapten, jadi imam tentara. Orang nang berjuang sejak zaman kemerdekaan, tergabung di tentara mulai tahun 40, belum merdeka. Lalu ulun rancak mendangar riwayat sidin. Apa nang diriwayatkan sidin? Sidin ada bisi kawan ngarannya Muhammad Soleh. Tapi disamarkan jadi siapa? Bayam. Urang mana? Asli Kandangan. Kenapa demikian? Karena teknik keadaan peperangan bangsa memaksa bahwa Muhammad Soleh handak dibantai dan dibunuh, menyimpan aset-aset negara, menyimpan rahasia negara, maka Muhammad Soleh harus disamarkan namanya Bayam, diungsikan tidak sebagai tentara, tetapi dikirim ke Kalimantan Tengah sebagai petani. Lajar nitu bungul ai. Tu zaman abah ulun nang jadi tentara 80 70 tahun silam. Apalagi lahirnya ilmu teknik, taktik, dan strategi gerilyawan Indonesia ini bukan tahun 70 saja lahirnya. Sejak zaman ratusan tahun, berarti terdahulu zaman Datu Kelampayan. Terus kah? Mengantukan sudah pian. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa li jami ashabi Sayyidina Muhammad. Kena kakanak tu kudatangi, jar. Harus bertanggung jawab lawan panderannya. Kada usah ngalih-ngalih, bila pian datang, ulun anggap, ulun cabutakan parang, bakalahi kita. Tapi banyak pandir, karena napa masalah ning ini sudah beratus tahun, bapuluh tahun, nah, ngini-ngini jua bakutat. Makanya ujar ulun tadi, ulun bapandir kerangkanya, ulun pertegas dan perjelas, ulun ni bapandir anggap aja boneka. Lalu disorot kamera, pian menonton di TV, tetawak TV, TV pian jua nang rusak. Tesumpahi bungul, ka pian jua buliknya. Pian datang ke wadah ulun, apa urusannya? Pembicaraan sudah selesai sejak nang lalu-lalu. Pian membuka bahasa, berarti urusannya bukan membahas nang dibicarakan saja. Urusannya urusan lawan ulun. Urusannya pribadi lawan ulun, bukan berurusan dengan perkara apa nang ulun bicarakan. Kayapa urusannya pribadi ulun? Pian tagatuk Datu Kalampayan, tasentil Guru Sekumpul, sidin bediam, sidin beranai. Ulun kada kawa bediam, kada kawa beranai. Ulun menghadapi pian sabar, baik, santun, karena ulun melihat Guru Sekumpul banyak bisi buntut jamaah, murid-murid sidin, umat-umat baginda Rasulullah. Amun ulun bersikap anarkis, maka ulun mauluakan merusak kebaikan Guru Sekumpul. Tapi kalau pian berhadapan lawan ulun sorangan secara pribadi, betahuan kayapa aslinya pribadi ulun, penyabar kah, santun kah, lemah lembut kah, atau berhadapan lawan darah hijau kah pian? Nah, itu aja. Jelas tuh lah? Harganya jelas. Jadi jangan bepandir di pinggir, datang, tamui ulun, berhadapan, bakegancangan tulang belakang aja kita. Batatahanan tulang belakang, tasarah aja, basosombongan kah lagi apakah. Inya bakalahi itu kada perlu taguh. Nya urang bakalahi itu kada perlu kajian taguh, kajian itu, kajian ini, membela diri ini, jurus itu, jurus ini. Pao tembak urang mati. Bakalahi itu urusannya nasib. Bila tadahulu ulun mancucuk pian nang luka, bila tadahulu pian mancucuk ulun nang luka. Jadi kita pemenangan nasib aja. Ya kalo, cuman kada dibenarkan agama, al-qatil wal maqtul finnar, cari nang aman nang nyaman aja kita. Intinya sudah jelas ulun bapandir gasan diri ulun sorang, supaya napa? Supaya ulun makin cinta, supaya ulun makin kenal, supaya ulun makin sayang. Terserah pian madahakan, iya cinta babungulan, iya kenal babungulan, banyak nang kada tahu, itu ujar pian. Pian pun ulun sambat sariklah, pian babungulan. Masing-masing aja kita, perkara ini nang dibahas perkara pendapat. Ini kada penting, ini masing-masing. Nang lebih penting napa? Tuh kayapa masjid supaya hibak, tuh kayapa yatim tuh supaya makanan, tuh kayapa fakir miskin tuh nah supaya inya kawa sekolahan, supaya kawa baobat. Nang itu nang diatur, nang itu nang dibahas duduk bersama-sama. Ini kada Datu Kalampayan, Habib kah kada kah? Guru Sekumpul tuh menurut Rasulullah kah kada kah? Membahas nitu, pian handak tahu. Guru Sekumpul beranai, simpun urusan sidin lawan Allah dan Rasulullah. Kenapa simpun urusan sidin lawan Allah dan Rasulullah? Ini fitnah berkembang macam-macam. Masalah nasab sidin, masalah musafahah, masalah sidin tulak umrah. Ayo, hanyar berbicara nasab sidin setengah 11. Maka ulun sudah, artinya betekad apabila bepandir masalah ini ulun kada hakun pagat. Amun pian rasa kada siap mendangarakan, sadang ai hidupi mesin sepeda motor, belarut, begamat, nah sambil menguap-nguap. Atau bepadah lawan kawan, anu setumat aku ada nang diambil, anu majahi lampu, anu anakku guring, bulik begamatan pian silakan. Kalau ai supan. Jadi bila ada di luar tu nang pina beundur burit begamat, iyalah pinandui urangan, nah iya tah, bulikan tah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Itu tadi masalah silsilah sidin. Ayo masing-masing urang dengan acuan, dengan pendapat, dengan anu masing-masing. Ah sudah, masing-masing aja kita. Masing-masing. Karena itu masalah kecintaan. Itu masalah keyakinan. Pian sudah kada cinta, bentuk cinta pian belain, keyakinan pian belain, kada mau. mau pang pian memaksa ulun harus sama lawan pian atau pian harus sama dua ulun. Coba cari nang indah-indahnya aja. Ulun pian mengakui sidin habaib, kada jua ulun senang. Pian memungkiri habaib, kada jua ulun rugi. Intinya napa ujar ulun tadi, secara subjektif bicaranya, ulun merasa nang nyata sidin habib kah, kada habib kah, ampun sidin syiar dan dakwahnya berbukti nyata di bumi Kalimantan, khususnya Kalimantan Selatan, bahwa di Martapura orang berkembang secara religius, agamis dari perjuangan Datu Kelampayan. Sidin kada mengedepankan silsilah sidin, belajar ketawaduan dari sosok Datu Kelampayan. Biar aja orang kada tahu sidin keturunan siapa, nang penting syiar dan dakwah apa nang dibawa oleh Rasulullah itu nang lebih utama. Tahukah pian, saat pian sibuk membahas silsilah Datu Kelampayan, Datu Kelampayan maangkat lengan sidin, mencangkul di dalam pagar, memberlakukan saat itu tanah dalam pagar gersang, tidak ada pengairan, orang kelaparan, kada kawa bahuma, kada mau tumbuh. Datu Kelampayan datang, menyingsingkan lengan, mencangkul, patah tangan sidin, tabungkas tumit sidin, menggali irigasi supaya urang kampung ini kawa bahuma, bahasil panen barasnya, makanan. Alhamdulillah berhasil. Ikam nang sibuk membahas keturunan Datu Kelampayan baapa? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ini ngalih bila sudah keluar nang menceleng lawan tunjuk ini. Ini kejadian kadada setrup susu. Baes. Itu ulun bapandirnya ke situ. Nang ulun lihat hasil perjuangan Guru Sekumpul. Alhamdulillah, ada urang kada sependapat dengan Guru Sekumpul, haul Guru Sekumpul besar-besaran, Isra Mi'raj satumat saja kada besar, haul Guru Sekumpul 215 hari lagi. Adakah nang ingat napa itu hari Isra Mi'raj? Haul Guru Sekumpul kaya ini, babagi nasi, ambahnya maulid kadada nang babagi nasi. Haul Guru Sekumpul melebihi daripada memperingati Rasulullah. Haul Guru Sekumpul melebihi daripada maulid. Haul Guru Sekumpul melebihi daripada Rajab. Ai, bawa bacaramin, bapandir tu bawa bacaramin. Ujar siapa kita memuliakan Guru Sekumpul melebihi Rasulullah? Hakikatnya, memuliakan Guru Sekumpul memuliakan Rasulullah. Napa buktinya? Guru Sekumpul dihaul setahun sekali. Rasulullah dibaca, "Wa hina baraza sallallahu alaihi wasallam min batni ummihi baraza rafi'an tarfahu ila sama, mu'biyan bidzalika raf'i ila anna lahu syarafan ala majduhu wa sama, wa kana waqtu maulidi sayyidil kaunain." Bisukan ada RT 1 membaca, tangah hari ibu-ibu di RT 3 membaca, malam lalakian kelompok Majelis Taklim Nurul Islam, Nurul Ikhwan, Nurul Ihsan, saban buncu Kalimantan urang memuliakan Rasulullah. Tu hasil perjuangan siapa muha? Hari-hari urang Kalimantan memuliakan Rasulullah. Nyawakah nang bejuang? Guru Sekumpul kah nang bejuang tuh? Maka nyawa membingungakan dan menyayangkan urang memuliakan Guru Sekumpul. Tahukah nyawa? Kenapa Guru Sekumpul tu dapat kemuliaan dari Rasulullah? Kenapa Guru Sekumpul diberi Allah Ta'ala kemuliaan? Nah, pahamkah nyawa? Ini penjelasan ilmiah secara fisika. Nah, tambuskah kada kah? Ayo, lihati nyawa di kamera tu, nah, ini tambuskah kada kah? Tambuskah kada kah? Artinya napa? Nih, tangan ini kudrat dan iradah Allah nang menghendaki menciptakannya Nur Muhammad. Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laulaka, laulaka ma khalaqtus samawati wal ard. Nur Muhammad, laulaka, laulaka ma khalaqtul aflak. Ujar Allah Ta'ala, unda kada meulahakan langit bumi ini jaka kada karena kekasih unda Muhammad. Kada karena nyawa muha ai, karena Rasulullah. Panas talinga ulun, kadada setrup susu. Baes. Allah menciptakan semesta raya ini karena Rasulullah. Itu asbabnya. Nah, ini kudrat iradat Tuhan menghendaki nur Rasulullah fima hadatsa wa ma ma taqaddam, jangan dikodimakan nur Rasulullah. Nur Rasulullah itu ada kudrat iradat Allah Ta'ala. Ini bicara tasawuf, ini bicara tauhid. Sekarang apa itu kudrat iradat Allah Ta'ala dalam nur Rasulullah? Ini nah, napa nih? Ini sentar, pastilah ulun nukar 12.000. Lawas banar sudah ulun handak menjawab nang kaya ini. Hanyar malam ini, bahkan malam ini aja ulun hakun di-streaming. Berapa tahun ini kadada nang ulun izinakan men-streaming, hanyar malam hari di-streaming. Muyak jua sudah. Nah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kudrat iradat Allah Ta'ala menghendaki nur Rasulullah diciptakan. Napa nih? Ni nur Rasulullah ni jangan ikam padahakan sabukuan bahwa ini wakil zat Allah Ta'ala. Salah. Ini af'al Tuhan. Tuhan tu ada bisi kelakuan. Sidin bakalakuan menunjukakan kesempurnaan sidin dengan menciptakan nur kekasih sidin, yaitu baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nih cahaya Rasulullah ini af'al Tuhan, kelakuan Allah Ta'ala turun diciptakan oleh Allah sebagai rahmat yang nyata bagi seluruh alam. Nih lihat ya. Ayo, kawalah nini. Ini napa nih nah? Sentar. Ini napa nih? Tangan. Tangan menjuhut sentar, lalu tangan menggenggam sentar, maangkat sentar. Sentar diangkat, lalu dilapas. Tagugur, sentar tahantak ke bawah, muncul bunyi. Ulangi sekali lagi. Ini napa nih? Tangan. Ini napa nih? Sentar. Baapa tangan? Menjuhut sentar. Sentar nang sudah juhut diapai? Diangkat. Diangkat diapai? Dilapas. Tagugur sentar, maka muncul bunyi. Lengkapkah sudah pian menyebut kejadiannya? Lengkap sudah, Bib ai? Balum. Tangan menjuhut sentar, sentar diangkat, lalu sentar nang diangkat dilapas, gugur ke tanah. Lengkap sudah, Bib ai, kisahnya? Balum. Nah, nang waktu tangan malapas ni nah, sentar tagugur ni ada kalo kejadiannya. Kenapa nini kada pian sambat? Nah itu. Di mana kalakuan Allah Ta'ala nang sempurna dalam kalam sidin? Kalam Allah Ta'ala kada babunyi, kada bahurup, kada basuara. Sidin menghendaki kuasa sidin ada batang tubuh seorang umat manusia nang sempurna, yaitu baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini pahinakannya adalah bunyinya, adalah hurufnya, adalah suaranya. Iya nang ini kesempurnaan af'al Tuhan dalam kalam sidin. Kun fayakun, ujar Allah Ta'ala, hidup semesta raya. Mulai awal sampai akhir jadi, jadi kawa sidin memelihara. Iya nini nah. Tuhan dalam kuasa sidin menghendaki nah cahaya Rasulullah datang dari Allah dengan kudrat iradat sidin. Cahaya tu nang ngaran cahaya tu tegak rata kalo nah. Adakah kadadakah di tangah nini cahaya ni nah? Nah. Sampai terdapat, sampai terdapat antara ni titiknya nah lawan sumber cahaya. Di tangah-tangahnya ni kadadakah cahaya ni? Ada. Nah, napa gerang itu maksudnya bingung jar. Nang di luar napa? Aku kada melihat jua. Aku kada tahu jua. Ni nah muha ai. Kudrat iradat Tuhan menghendaki nur Rasulullah ada. Lalu Allah dalam kuasa dan kehendak sidin menghidupakan Nur Muhammad. Nur Rasulullah ini tegak, lurus, kadada nang belok kiri, belok kanan, ke atas, ke bawah, luncat-luncat, kadada. Jadi sudah dipilih oleh Allah Ta'ala batang tubuh Muhammad mengandung nurnya Muhammad sempurna. Kemudian cahaya Muhammad ini ruh dipisahakan lawan jasad, harus hukumnya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Rasulullah itu sungguh, ujar Allah Ta'ala, telah aku datangkan dan aku utus ke muka bumi ini, min anfusikum, dari diri kamu, maksudnya dari kalangan manusia. Kayapa seharusnya manusia? Tubuh lawan rohnya batamuan dua kematian, wafat. Harus hukumnya Rasulullah wafat. Lalu terpisah batang tubuh Rasulullah lawan roh sidin. Harus, karena sidin lain Allah Ta'ala baikungan. Ini kada, pian mangalakuakan sama seolah-olah Rasulullah tu Allah Ta'ala baikungan. Napa bedanya lawan urang Nasrani nang mengatakan Nabi Isa itu Tuhannya? Nah, lalu siapa? Bujur, batang tubuh Rasulullah telah dipisahkan dengan roh sidin. Tetapi cahaya Rasulullah tadi adalah asbab terciptanya semesta raya. Semesta rayanya masih ada, berarti energi sentralistik motorik yang menggerakkan kekuatan semesta raya. berarti masih hidup. Siapa itu? Nurnya Rasulullah. Kada mati. Sampai kena Allah dengan kuasa dan kehendak sidin kembali, ambil jar Tuhan, ku ambil, ku andak ke tempat nang abadan abada. Di mana? Yaitu di dalam surganya Allah Ta'ala. Nur Rasulullah masih ada. Nah, Rasulullah wafat, siapa nini? Aqua nang basusun nini nah, ni nang nyawa pungkiri muha ai. Aqua nang basusun nini, sahabat sidin wafat, tabiin wafat, tabit tabiin wafat, ada lagi aulia, ulama, urang-urang nang soleh, nang menghidupkan cahaya baginda Rasulullah, maka merekalah urang nang menjadi bukti bahwasanya cahaya Rasulullah kada padam. Nyawa melawan ninitu, nyawa memungkiri nitu, sidin kah nang rugi, nyawa kah nang rugi? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Silahkan kalau ada nang mangantuk atau ada nang panat, pian handak bulikan. Ulun belawan masih. Silahkan, mun ada nang paanggapan maulahakan susu setrup atau maulahakan banyu, mudahan Allah Ta'ala mangabulakan napa hajatnya. Nah, alhamdulillah keluar susu setrup, insyaallah. Insyaallah. Terima kasih banyak ulun. Ya, bulih ai ulun minum nini lah, insyaallah. Ini gratis kalau nini lah. Gratis kalau. Kan, bismillah. Ampun maaf. Kalau Kemos Popeye, pian tahu Kemos Popeye lah? Kakanakan nang umur 30-an, 40-an tahu nih. Tahu kalau Kemos Popeye? Kemos Popeye itu nya kalah dihantam musuhnya. Dor, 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 dihantam musuhnya. Apa kekuatan Popeye? Bayam kakuatan Popeye. Nah, kalau ulun urang Martapura, kakuatannya napa? Susu setrup. Minuman khas urang Martapura, susu setrup. Bulan puasa, tatamu pian susu setrup. Ka warung, batamuan lawan urang nang minum susu setrup. Itu ciri khas urang Martapura. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa li jami ashabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Guru Sekumpul babagi musafahah daur. Oh, wani-waninya Guru Ijai itu menjamin urang masuk surga dengan bayar duit sekian, maka inya sudah menjamin urang masuk surga. Jelas Guru Ijai katulahan lawan ilmu nang datang dari Rasulullah. Ma, padas banar nih tu, pandirannya luar biasa. Ha. Ni nah. Perkara musafahah itu Guru Sekumpul kada pernah menjamin urang masuk surga. Bahkan ujar sidin, aku kada kawa menjamin urang. Iku aja aku kada kawa menjamin, apalagi aku menjamin urang. Sudah dijawab sidin kaya itu aja, simpel saja, ringkas saja. Lalu kita kupas berbicara tentang musafahah. Man safahani aw safaha man safahani ila yaumil qiyamah dakhalal jannah. Barang siapa urang nang pernah bersalaman dengan aku, atau lawan urang besalaman lawan urang nang pernah besalaman lawan aku, ila yaumil qiyamah, besambung kena sampai hari kiamat, dakhalal jannah, masuk surga, ujar siapa? Ujar baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kita lihat lawan terjemah, iya nang mauk utak kita nih. Barang siapa besalaman lawan aku, atau besalaman lawan urang nang pernah besalaman lawan aku, kena sampai kiamat besambung, pasti masuk surga. Ampun maaf ulun. Ke sini. Ke sini. Nah, sini. Amun menerjemahakan aja, barang siapa besalaman lawan aku, ya, besalaman dulu ulun, urang ini jangan dicium, kena sariki urang pulang. Ma, jangan itu aja tangannya dicium, jangan, tangan ulun bakas makan sambal acan iwak karing tadi. Barang siapa bersalaman lawan aku. Sudah nih. Pernah kalo bersalaman dua ulun? Atau bersalaman, sini pulang. Bedua nih. Barang siapa, sekali lagi, barang siapa bersalaman lawan aku, ulangi. Nah, bersalaman, lapas, pernahkah kada kah bersalaman dua ulun? Pernah. Atau bersalaman lawan urang nang pernah bersalaman lawan ulun, salaman pian. Sudah, basambung pulang ka situ, ila yaumil qiyamah, sampai kena hari kiamat, dakhalal jannah, masuk surga. Kita mafhumnya lawan terjemahannya, salaman, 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 salaman. Masa besalaman dengan Guru Sekumpul bayar 3,5 juta, bayar 5 juta, bayar 1,5 juta, sudah dijamin masuk surga. Nah, ini makanya ujar ulun, bakalakuan sadang-sadang kita. Kita ni kada tapi paham jua, pajang foto ganal-ganal, lalu takuni urang, "Uma untungnya pian bagambar lawan sidin." "Iya, alhamdulillah, aku musafahah lawan sidin semalam kam bayar sekian." Asa tajamin banar sudah masuk surga. Bungul. Fitnah kaluar. Ya Allah. Lalu sangkan urang, Guru Sekumpul nang menjamin masuk surga. Ulun banyak-banyak minta ampun lawan keluarga sidin lah. Sidin sudah alhamdulillah tenang, sidin lapang. Lalu ulun maungkit-ungkit lagi kisah nini. Bukan salaman nang salaman tangan itu nang dimaksud. Secara simbolis, pian handak masuk surga. Itu kalo handak masuk surga. Lalu maharnya surga tu napa? Ridho Allah Ta'ala. Ridho Allah Ta'ala jalannya rahmat sidin. Handak dapat rahmat sidin, iya nang sembahyangan, puasaan, maasi, jangan berbuat maksiat, jangan berbuat dolim. Tu jalan mencari rahmat Tuhan. Nang menggawi sembahyang, menggawi puasa, menggawi perbuatan baik itu belum tentu masuk surga karena di rahmat hanyar kedudukannya. Belum ridho Allah barii, belum. Belum tentu Allah ridho amun sembahyangnya minta tangguh, amun beribadahnya ini minta riya, ujub, sum'ah. Belum tentu Allah ridho. Ridho Allah kunci paling utama masuk surga. Ridho ini di bawahnya rahmat. Gawian nang baik-baik disuruh Tuhan tu digawi. Rahmat ini kada mungkin kita batahuan, batamuan. Oh, Allah ridho lawan urang sembahyang, ilmu sembahyang. Siapa nang membawa rahmat Allah? Pintunya lewat berkat Rasulullah. Itu titiannya. Berkat Rasulullah kada akan kita dapat. Mana kita tahu lawan Rasulullah 1400 tahun. Lalu wali-wali Allah Ta'ala ini nang meneruskan risalah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai kepada kita melalui guru-guru kita. Ilmunya datang dari Rasulullah. Ini sanad keilmuan. Nah, sekarang kita lihat itu bukan hanya sekadar terjemah. Amun lawan terjemah, napa ada salaman. Lawan Rasulullah jua besalaman. Pak, besalaman dua Rasulullah. Abu Lahab, Abu Lahab tu nah. Maasuh lawan Rasulullah ketika Rasulullah lahir, kehimungan. Potong 1000 unta, potong 1000 kambing, potong itik, potong ayam, potong angsa. Tu kita nang potong angsa tu. Abu Lahab kesukaan bisi kemanakan, anak dari dangsanak Abdullah. Kasukaan, gembira hati sidin bisi kemanakan nang luar biasa. Ia nang menyuruh potong unta, potong kambing tu, merayaakan kelahiran Rasulullah. Lalu Abu Lahab nang maasuh nih masuk surga lah? Kada, maasuh tu alahan pada besalaman. Ulun simpangakan dulu kisahnya. Jadi ketika ada nang mengatakan maulid Nabi bid'ah segala macam, ai biar itu urusan anya, itu kada jelas, itu dalilnya kada anu, kada mungkin sampai. Nah, ambil kisah Abu Lahab tuh. Abu Lahab tuh kada membaca maulid, cuman memperingati lawan maulid dengan cara potong onta dan sapi kesukaan lahirnya Rasulullah. Tuh kan berarti bemaulid. Ketika itu bemaulid senang, lalu ada kelebihan. Apa kelebihannya? Abi Lahab malam Senin khususnya di dalam api neraka jua kena diberi oleh Allah Ta'ala keringanan, tadingin sedikit batis besandal. Kenapa? Allah mengganjar Abi Lahab senang ketika lahir Rasulullah. Abi Lahab nang dalam api neraka mamarina Rasulullah ditentuakan, ya to dapat keringanan hanya sekali ketika lahir Rasulullah kehimungan. Kenapa pian masih ragu? ويا أيها الراجون منه شفاعة. Baca maulid memuji Rasulullah masih ragu hanya karena urang menyambat bid'ah. Abu Lahab aja dapat keringanan api neraka, apalagi kita maamalakan itu. Pahamlah? Jelaskah? Jadi jangan takutan perkara maulid. Maulid tu kada memuji nang membaca. Kada memuji nang membaca, tapi memuji siapa nang dibaca. Siapa nang dibaca? Rasulullah. Ini memadahakan bid'ah. Ujar siapa maulid tu bid'ah? Kada. Ulun pan betakun dulu nah, ulun simpangakan. Artinya pian nih, kembali jar ulun tadi bila ulun betakun, posisi ulun paling bungul, paling jahil, ulun kada bisi ilmu napa-napa, kada bisi dalil napa-napa. Ketika kita pian mengatakan maulid tu bid'ah, napa gerang arti bid'ah? Arti bid'ah adalah amal, ibadah nang tidak ada zaman Rasulullah, diada-adaakan zaman sekarang, maka itu tertolak. Oh. Kita lihati pang, maulid ni bid'ah lah, bid'ah. Kenapa dikatakan bid'ah? Zaman Rasulullah kadada. Al-Quran menjawab sudah. Makanya ulama nang menggawi maulid bediaman, karena sidin sudah tahu Al-Quran menjawabakan. Apa jar Al-Quran? يا أيها الذين آمنوا, wahai urang-urang nang beriman, nang dipanggil Tuhan bila merasa beriman terpanggil, صلوا, disuruh Tuhan, صلوا, bersolawat kepada Rasulullah, عليه وسلموا تسليما, niscaya senantiasa kuberi keselamatan gasan ikam. Dikiau Tuhan, wahai urang nang beriman, disuruh Tuhan, صلوا, bersolawat, عليه وسلموا تسليما, diupah Tuhan. Sini nah, buntung. Nah ikam gawi ini, ni upahannya, sempurna kalau panggilan Tuhan. Bisa mengiau, ada nang disuruh, upahannya ada. Solawat. Itu dalilnya baca maulid, itu dalilnya baca solawat, itu dalilnya Quran sudah dibacakan. Jadi pian ribut pak, berdebat ni bid'ah, bid'ah. Kenapa ulama kita ni jar bediaman? Nang tuha-tuha, ai baapa sidin menjawab, itu Quran sudah menjawab. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Lalu amun dipadahakan, oh kada, salawat nang dimaksud oleh Quran lain itu, salawat nang di dalam tahiyat sembahyang itu sudah cukup. Lain daripada itu, menggawi maulid bid'ah, zaman Rasulullah kadada. Ujar siapa kadada maulid di zaman Rasulullah? Ketika tadi mengacu pada ayat Quran masih يا أيها الذين آمنوا, wahai orang-orang nang beriman, lalu kita bulikakan ke 1400 tahun nang lalu. Kalau memang kadada, koreksi. Nang dikiau Tuhan kan nang beiman, bulikakan jua nih zaman 1400 tahun nang lalu. Urang se-Mekahan tu sudah beiman lawan Rasulullah. Sudah beiman lawan Rasulullah pada 1400 tahun tu. Belum semuaan urang beiman. Masa waktu Rasulullah belum diakui, diterima sebagai nabi dan rasul oleh banyak urang. Lalu ayat nang يا أيها الذين آمنوا itu tadi kayapa kita merumusakan, membulikakan ke 1400 tahun nang lalu. Lalu sembunyi-sembunyi siar dan dakwah, tu di buncu pos situ, tu di higa situ, ada nang berokoan, ada nang budak HP. Itu nang sekarang terjadi. Zaman Rasulullah pang, di buncu situ urang-urang nang beriman ni bapanderan. Kaya ininya bapanderan. Ini sesama urang beiman nih, bapanderan bahwasanya, wahai Supian, ini Supian misalnya. Ikam percayakah bahwasanya Muhammad itu kawa dipercaya panderannya? Percaya, beiman. Bapanderan sesama urang beiman. Berdasarkan susunan dikatakan bid'ah lawan ayat Quran tadi kita rumuskan. Wahai urang nang beriman, jar Tuhan. Nih, dua orang beriman sedang bercakap-cakap. Beriman kepada siapa? Kepada Rasulullah. Apa nang diimani? Supian, ikam percayalah Rasulullah Muhammad itu Rasulullah? Percaya, ujar Supian. Percayalah ikam mun kusambat Muhammad itu kawa dipercaya muntung bila bapander, lawan bila bakalakuan kawa ditiru, kawa diucap, kawa diturut. Percayalah ikam? Percaya, ujar Supian. Amun kusambat Muhammad itu adalah makhluk terbaik, percayalah ikam? Percaya. Amun kusambat Muhammad itu perilakunya santun, adabnya mendahulukan fakir miskin, percayalah ikam? Percaya. إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة. Rasulullah itu bila datang urang miskin nang badahulu dikabulakan sidin hajatnya, hanyar nang lain-lain. Itu dalam rawi maulid. وأشهد أن سيدنا محمدا, dan aku naik saksi bahwasanya Muhammad العبد الصادق في قوله وفعله, adalah seorang hamba yang dapat dipercaya bila bapander dan kawa ditiru kalakuan sidin. Percaya kada? Beiman kada? Sekarang ulun batakun, bujur kada nang dipander maulid tuh? Nang ditulis oleh rawi maulid tu bujur kada tentang Rasulullah? Rasulullah kawa dipercaya, urangnya langkar, urangnya bungas, urangnya baik, kelakuan sidin mendahuluakan fakir miskin, sidin anak Abdullah, ibu sidin Aminah, lahir hari Senin malam Selasa, tanggal 12 Rabiul Awal, tahunnya tahun gajah. Bujur kada semuaan itu? Bujur. Dan itu sudah ada sejak zaman dulu atau hahanyaran aja? Mulai zaman bahari, nitu nang dibaca oleh maulid. Maka pian nang mahuali ni paham bahasa Arab. Maulid tu ditulis oleh bahasa Arab. Cuman bedanya kada pakai mikrofon lawan kada belagu. Coba bayangkan pian urang beiman dulu sambil menyikat onta, memandi onta, mengisahkan Rasulullah, oh, masya Allah, Rasulullah Muhammad itu urangnya bungas, Rasulullah Muhammad itu kawa dipercaya. Belagu, bependernya nih sambil belagu, bayangkan model wahini bubuhan nang kakanakan ni baca rawi nah. Fahuwan nabiyyu Muhammadun ibnu dzabihihim man kana Abdullahi kahfan sayyida. Bedanya nitu ja. Kan itu tadi. Jadi mun perkara bid'ah-bid'ah, kembali ulun tekanakan ke posisi diri ulun nang paling jahil, atau bahkan andai kata ulun nih urang kada beiman, handak masuk Islam, melihat pian becakut menyikapi perbedaan kaini, lalu umpat betakun, oh, berarti jar ulun bid'ah itu gawiannya adalah gawian nang amal ibadah. Amal ibadah, bukankah bid'ah itu ada dua? Ada bid'ah hasanah, ada bid'ah dolalah. Dijawabnya pulang, bid'ah fid din, bid'ah fid dunya. Nang bulih perkara fid dunya, nang perkara fid din kada bulih. Napa perkara dunia? Zaman Rasulullah kada ada mikrofon, sekarang kita pakai mikrofon, boleh. Ini perkara fid dunya. Zaman Rasulullah kada ada pesawat, kita bepesawat sekarang, boleh. Zaman Rasulullah kada handphone, sekarang ada handphone, perkara fid dunya, boleh. Nang kada bulih fid din, perkara agama. Zaman Rasulullah kada ada baca maulid, kada boleh. Zaman Rasulullah kada ada urang minta banyu, kada boleh. Zaman Rasulullah kada ada anu, kada boleh. Sarabanya kada boleh. Nah, sekarang ulun umpat betakun sebagai urang nang kada beiman andai kata, naudzubillah. Lalu ulun bingung nih, amun gawiannya seraba kada boleh karena bid'ah kadada zaman Rasulullah. Nih, sekali lagi ulun garis bawahi, ulun betakun, andai kata ulun nih urang kada beiman. Lalu ulun umpat betakun, nah kaini takunannya. Quran itu sudah bajilid tu pabila? Quran tu nah sudah basusun 30 juz tu pabila? Zaman Rasulullah sudah bajuz kah? Mulai Al-Fatihah sampai surah Al-Ikhlas. Zaman siapa Quran tu ada? Nang basusun tu zaman siapa? Zaman Rasulullah kah? Atau zaman khalifah sahabat Rasulullah kah? Salah satu di antara nang ampat tu. Zaman siapa? Zaman sahabat, siapa sahabatnya? Zaman sahabat jar guru, Utsman bin Affan. Utsman bin Affan ni tadahulu Rasulullah kah memimpin atau tadahulu khalifah Sayyidina Utsman bin Affan kah? Tadahulu Rasulullah, berarti Quran tu tasusun 30 juz itu setelah Rasulullah kadada, zaman khalifah Sayyidina Utsman. Berarti amun ujar urang membaca maulid tu bid'ah lantaran zaman Rasulullah kadada, ulun pan betakun, Quran tu berarti bid'ah kada kah dibaca? Sambat pang baca Quran tu bid'ah. Sambat pang membaca Quran tu bid'ah. Ayo sambatakan. Amunnya pian menyambat bid'ah, ayo ulun umpat. Makanya kadang-kadang bepander tu ngalihnya kita manusia ni, tapander lawan hawa nafsu, guyangi tungkat. Sakit jua ai. Fahamlah? Fahamlah? Nah, jadi nang ulun pander ni gasan diri ulun sorang, menambah kekuatan. Kenapa jadi tabelok ke sini tadi? Perkara musafahah. Itu kalau perkara musafahah tadi. Napa jadi takisah ke situ? Barang siapa bersalaman lawan aku atau bersalaman lawan urang nang pernah bersalaman lawan aku sampai kiamat kena, dakhalal jannah, masuk ke dalam surganya Allah Ta'ala. Jangan dilihati lawan terjemah. Amun sekadar bersalaman Abu Lahab maasuh tak. Lalu di mana jaminan surga nang dimaksud oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Secara simbolis kita sembahyang maharap surga Allah, itu kalau lalu sembahyang ni kada menentuakan surga, belum tentu mun Tuhan kada ridho, tapi kada sembahyang kawalah kada boleh. Sembahyang ini adalah simbol mencari rahmat Allah. Maka besalaman ini hanyalah simbol mencari wasilah syafaat Rasulullah. Ke sini pian. Ke sini nang berdua ini tadi, nang besalaman ini tadi. Ayo bertanggung jawab. Kadang ulun minum susu setrup dulu. Nah, Allahumma sholli ala. Ulun contohakan ja lah, ulun mencontohakan. Nyaman banar. Alhamdulillah. Minta maaf ulun mengoyoi pian. Bila hendak jua, bila hendak jua, 5.000 kena diulahakan, insyaallah. Bayarnya dua ulun, nang meulahakan pembakal. Nah, ini kita bersalaman. Nah, mau bersalaman. No, bersalaman. Itu kalau simbolnya. Apa ini? Nang kaya ini aja menjamin masuk surga lah? Kada. Tapi simbol ini menunjukkan amun handak dapat jaminan surga nang ila yaumil qiyamah, datang dari Rasulullah. Rasulullah mengajarkan gawi perintah sembahyang. Di Sekumpul dilajarakan kah kada kah menggawi sembahyang? Dilajarakan kah kada kah menggawi sembahyang? Dilajari. Rasulullah mengajarkan puasa digawi. Dilajarakan kada puasa digawi? Di Sekumpul melajarakan kada? Jangan beburuk sangka, jangan merasa diri saurang nang baik, urang nang jahat. Dilajarakan kada? Dilajarakan. Ampun siapa itu? Ampun Rasulullah, tangan Rasulullah hakikatnya. Ilmu milik Rasulullah. Nang dimaksud petunjuknya jelas ila yaumil qiyamah, Rasulullah sudah kadada, ilmu sidin kada bematian. Ilmu Rasulullah itu nang menjadi penghantar cahaya kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kada bematian. Tasambung tarus sanad keilmuannya. Guru kita beguru, guru kita beguru, guru kita beguru, guru kita beguru. Itu nang dimaksud musafahah keilmuan. Bilanya itu digawi, sembahyang digawi, puasa digawi, zakat dibayar, kebaikan, hati dijaga, anggota badan kada menyakiti urang, kada merampas hak urang, muntung kada menjolimi urang, manjaga banar, Allah ridho, di situ jaminan surganya. Pahamlah? Nah, itu gawian musafahah. Ini secara simbolis menunjukkan bahwa kita telah berikrar, berbaiat pada diri kita, kita beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah, dan kita mengambil ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jelas sanadnya kepada guru-guru kita. Tinggal kita mengamalkan masing-masing supaya betul-betul maksimal berfungsi jaminan surga daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duitnya tu pang jar, nah, ujung-ujungnya sakalinya makan duitnya nitu bisa jadi handak minta bagian, bisa jadi jengkel karena handak jua menggawi tapi kada kawa, urang kadada nang percayanya. Duitnya nitu, amun pian mahualakan duitnya, bahkan Al-Quran pulang menjawabakan, Allah Ta'ala nang menjawabakan, lain Guru Sekumpul. Cuba buka Quran surah Mujadilah ayat ke-12. Ya ayyuhalladzina amanu idza najaitumur rasul faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah. Wahai urang nang beriman, bila ikam baelang ke rumah Rasulullah, betakun ilmu lawan Rasulullah, belajar lawan Rasulullah, betukar pendapat lawan Rasulullah, minta pendapat lawan Rasulullah, datang menghadap kepada Rasulullah, apalagi sampai menghiau lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekarang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah kadada, tapi Rasulullah kada mati, ilmu sidin disambung oleh orang-orang nang meneruskan risalah sidin, meneruskan ilmu nang diajarkan oleh sidin. Baina yaday, di antara kedua belah tangan ikam, najwakum sadaqah. Jangan belimbai. Ni guru ampun pian, luarakan buat dalam amplop. Ampun pian, jangan cakah banar. Guru, ulun bersedekah lawan pian. Saurang maambil ilmu sidin, ditanggung sidin dunia akhirat. Harau kita nang ulun bersedekah lawan pian. Iya banar guru kita ni bubuhan nang minta-minta tuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tuh Quran jawab 1400 tahun nang lalu. Sekarang dianumi jawabannya. Kayapa dianumi jawabannya? Pian hanyar aja meributakan duitnya. Kalau ulun melihat lawan sejarah nang ada di Nusantara, sekitar 600 tahun nang lalu sudah terjawab jua. Apa itu terjawab? Lebih keras dalam tafsir napa jar, khudz min amwalihim ay anfusihim sadaqah. Khudz min amwalihim ay anfusihim fi sabilillah. Lebih keras lagi, ambil, rampas, kalau perlu perangi dalam harta urang nang bakalabihan, kemudian inya zalim lawan urang nang memiliki kekurangan, di situ ada jalan sabilillah. Kenapa ulun katakan, kalau tadi Quran menjawab, pian mahuali duit musafahah, kenapa jar bayar, terjamin masuk surga, perkara jaminan masuk surganya sudah dijawab tadi lah. Nang besalaman tadi, simbolnya bukan tangan nang besalaman, tapi itu simbol. Intinya, nang jaminan surganya bukan di salamannya, jaminan surganya adalah ilmu nang dibawa Rasulullah. Bila pian menggawi sembahyang, bila pian menggawi syahadat itu dengan baik, menggawi puasa, menggawi macam-macam kebaikan, menjaga hati lahir batin, maka jaminan surga itu hidup dari Allah dan Rasulullah, bukan dari Guru Sekumpul. Jelas? Masalah duitnya, 600 tahun nang lalu sudah terjawab. Siapa nang menjawab? Perbuatan, riwayat sejarah Kanjeng Sunan Kalijogo. Siapa Sunan Kalijogo? Napa nang digawi sidin? Sunan Kalijogo melihat penderitaan rakyat pada saat itu, kelaparan, kehausan, kadada bisi sumber mata air, kelaparan, kadada bahan makanan, gersang. Sedangkan di dalam rumah sidin, abah sidin seorang adipati, makanan betumpuk di dalam gudang. Lalu apa nang digawi oleh Sunan Kalijogo? Dibungkar sidin gudang, dirampok sidin, wah, diambil sidin. Gasan napa Sunan Kalijogo merampok? Gasan kesugihan sidin kah? Kada. Malam itu jua, prak, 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 dihambur di rumah urang, betopeng, menyembunyiakan kebaikan. Tangan kanan membari, tangan kiri kada tahu. Itu kelakuan para wali. Lain kita, tangan kanan membari, membuat kecelengan masjid, dalamnya 2000-an pagat, angsulan nukar iwak, luarnya 10 ribuan hanyar. Uma baselfie luar biasa. Alhamdulillah, Jumatku berkah. Semoga sedekah ini dapat terus berlanjut senantiasa mendatangkan keberkahan dari Allah. Semoga Rasulullah meridhoi. Satangah kabupaten tahu inya menyumbang nang 10 ribu di masigit. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa li jami' ashabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sunan Kalijogo menggawi nitu. Guru Sekumpul kada kawa menggawi kaya itu. Ada undang-undang nang melarang perbuatan seperti itu. Ulul amri wajib mentaati pemerintah. Sidin sayang lawan umat Rasulullah, sidin melihat keadaan umat Rasulullah diselamatkan. Nah, lalu musafahah. Gasan sidin babini kah duitnya? Kada. Gasan sidin mengganali rumah kah duitnya? Kada. Gasan sidin tulak umrah kah? Kada. Guru Sekumpul itu urang sudah sugih. Sidin tampil ke publik, ke masyarakat, bapander, sidin taring karisma sidin tu luar biasa. Sudah sugih. Kada kaya kita, maharap di harta urang masih. Guru Sekumpul bapander karisma sidin sangat luar biasa karena peluru sidin cukup, hanyar sidin tampil ke tangah urang. Kada kaya nang wayahini, anum-anum, balum cukup peluru, hanyar peluru senapang angin, sisa urang jua panggal, sudah iya banar bisi peluru nang bapeti-peti. Nah, itu tuh. Alhamdulillah, hasil musafahah kada gasan sidin mengganali rumah. Hasil musafahah tuntung masjid nang kada tuntung, tuntung langgar nang kada tuntung, nang kada kawa sekolah diongkosi sidin bararanaian, sembunyiakan. Jadi pian nang mengeluarkan harta musafahah selamat, nang menerima harta musafahah sesuai ampun hak. Kaitu tah. Jam berapa? Jam 11. Biasanya sidin jar jam 10 tuntungan, malam ini sampai jam 1 kita. Ya Allah, jar babinian, kayapa kami ni membawa anak basapeda motor, apa segala macam. Rasulullah bahari pian lawan perang. Itu Rasulullah, kita ni sudah merdeka. Terserah, makanya ujar ulun bila mahadiri pengajian ulun tu jaga-jaga. Salah satunya napa? Besangu kalambu, bantal, dan gaguling. Jadi Guru Sekumpul, pian handak tahu, ini sedikit ulun bekisah. Ketika urang bertanya-tanya, oh kenapa haul Guru Sekumpul banyak, ada tukang pijat gratis, tukang tambal gratis, berbagi nasi gratis, itu kecil saja. Biasa saja itu. Kenapa kecil dan biasa? Karena itu kan hati urang. Kada Sekumpul nang menyuruh. Kalau pang instruksi dari Sekumpul kepada seluruh jamaah pecinta Guru Sekumpul, tolong makanan gratiskan kepada tamu-tamu nang lain, kadada Sekumpul menyuruh itu. Apalagi anak bini sidin kadada, keluarga sidin kadada nang menyuruh. Semuaan lahir dari hati urang nang handak umpat andil. Nih hati bicaranya nih. Ketika berbicara hati, pertanyaannya, siapa nang sanggup mengurus hati jutaan orang nang meringankan diri untuk bersedekah, terlibat pada kegiatan haul Abah Guru Sekumpul? Sadar kah pian bahwa itu adalah sentuhan Allah ke hati setiap hambanya nang dikehendakinya untuk menunjukkan kepada orang nang telah dipilih dan dikasihinya? Tahu kah pian kenapa itu terjadi? Tabiat Abah Guru Sekumpul bukan kalimatnya hanya sekedar pemurah kelas biasa. Ini contoh, tahun 93, saat itu ulun baelang ke rumah sidin lawan abah ulun. Ternyata di rumah ada jua tamu utusan dari Filipina. Utusan ini ternyata bukan utusan orang biasa. Jaka kita ni kerajaan, pemerintahan, presiden, menteri. Datang sakaluargaan urangnya. Nah, ulun kisahakan lawan pian secara terbuka di streaming ini. Ulun sendiri saksi hidupnya lawan abah ulun. Apa ucapan sakaluargaan tuh? Sepalih ulun tit, kada ulun sebut mereknya. Jaka jar bahasa kita Banjar, "Guru, pabila pian ke tit," kada ulun sambat negaranya. "Pabila pian ke sit itu," jar kita, "Baginda Raja sudah menyiapakan semua fasilitas, rumah tinggal, masjid, majelis, dengan semua kendaraan yang pian butuhkan, bahkan jet dan helikopter sudah disiapkan untuk menjadi milik pian pribadi." Masya Allah, kejadiannya hari Kamis sore tahun 93, pengajian waktu itu masih malam Jumat, malam Senin sampai tengah malam. Apa jawaban Guru Sekumpul? Ujar sidin menjawab, "Demi Allah, telinga ulun mendangar, mata ulun melihat, sampaikan rasa terima kasih saya dan salam pada Baginda Raja. Dan sampaikan, alhamdulillah, saya masih sayang dengan Martapura." Limbah sidin menjawab kaya itu, banyu mata ulun guguran. Wah, menangis. Kenapa menangis? Ya Allah, urang Martapura kada tahu bahwa ada tawaran semegah ini untuk seorang alim nang luar biasa. Dan urang Martapura kada tahu bahwa sesederhana ini sidin menjawab, tapi ternyata sangat luar biasa. Sayang kita nang bejuta nih, lebih sayang sidin nang seikung tu lawan kita nang jutaan nih. Kemudian, napa lagi di antara tabiat sidin nang difitnah urang, Guru Sekumpul kada akan mau diundang, Guru Sekumpul kada akan membukai lawang apabila nang baelang ini urang susah. Salah, ulun ke rumah sidin dahulu tu bebeca, bedua lawan abah ulun. Dibukai sidin, dijamu sidin, tidak berbeda dengan urang nang berkelebihan. Kenapa jadi bisa kada dibukai sidin? Salah kita. Kenapa jadi salah kita? Ini contoh, pian handak belang wadah ulun, lalu menelpon, treng, "Bib, kawa kah ulun belang ke rumah pian ke Martapura?" "Oh, kawa," ujar ulun. "Pabila, Bib, kawa?" "Isuk." "Jam berapa?" "Imbah asar." Lalu ulun betakun pulang, "Berapa ikung kawan handak belang ke rumah?" "10 ikung," ujar pian. "Oh iya, siap. Insya Allah isuk imbah asar ulun tunggu pian urang 10 ke rumah." Sudah ai. Bulik pian nih, telepon sudah menutup. Lalu tetamu Supian bekisah, "Yan, aku isuk ke rumah Habib." "Ah, iya kah?" Tetamu seikung lawan guru, "Ai guru, isuk ulun handak ke rumah Habib." "Iya kah?" Lalu ujar Supian, "Aku umpat." Ujar guru, "Aku umpat." Ujar nang sikung, "Aku umpat." Bekisah, "Aku umpat, aku umpat, aku umpat." Ni nang benelepon ni, "Iya, iya, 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 iya," terus. Datangan ai isuk imbah asar. Tahu kah pian bahwasanya Guru Sekumpul itu bisi tabiat sifat sangat pemurah dan kasih sayang, lawan umat Rasulullah. Pian kanapa jadi ditakuni berapa orang baelang ke rumah? Bukan menangati, sidin handak tahu. Lalu pian jawab, 10 orang. Sidin beisi tabiat menjamu dan memuliakan tamunya Allah, apa tamunya Rasulullah, umatnya Rasulullah. Jamuan gasan pian nang basapuluh ni nah dikali sidin dua, jadi 20. Dilabihi sidin pulang lima atau sampai 10, jadi bisa 25 sampai 30 makanan disiapakan. Amplop dibuati, nah, sap, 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 urangnya nang datang 10, amplop ni disiapakan 20. Pian datang baelang, dikanyangi sidin lawan ilmu, digembirakan dengan sidin, hibur sidin, begayaan, padahal ada ilmu nang mendalam, nang dimasukakan sidin, nang dicerna oleh darah daging urang-urang nang bepamakan bagus, halal-halal. Lalu pian dikanyangi jasmani, dikanyangi rohani. Eh, pian kada tahu. Begitu datang, di muhara lawang sudah nih, sesuai janji imbah asar. Sidin melihat, tahu sidin, ai, ini sako nang bejanji urang 10 semalam. Melihatku pinanya nang datang nih 100. Sedangkan sidin menyiapakan jamuan cukup 25 piring. Tahulah pian bahwa dalam sikap keilmuan adab menerima tamu, harus hukumnya tamu nang seperti itu ditolak. Urang menyiapakan jamuan bepadah 10, disiapakan 20, sudah belabih, ada datang 100. Napa hukumnya? Tengangaan nang 25 makanan nang 75 ni. Nah, harus ditolak. Lalu si jahil nini, nang si jahil nini nah, nih, nang jahil misalnya nih, bamamai wali napa nitu, guru napa, pina musti bejanji sudah pasti, membatalakan betamuan, sudah nyata di rumah, ada aja tuh urangnya di rumah, maka kada jadi, maka kada membariakan. Nangapa nitu, aku kada mewaliakan urang kaya itu. Ya Allah, salah siapa? Salah sidin kah? Salah pian kah? Guru Sekumpul kada mau diundang datang apabila kada ke rumah urang sugih. Nah, kita berdirian sekali lagi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tiga kali sudah berdiri. Nah, ini sampai jam 1, insya Allah. Guru Sekumpul kada akan datang diundang bila kada ke rumah urang sugih. Salah jua pian memfitnah kaitu. Ni tabiat Guru Sekumpul. Nang kaya apa? Datang pian ke rumah Guru Sekumpul. Lalu nang datang ini ada nang mampu, ada nang kada mampu. Dilihat sidin, siapa ikam? Napa hajat? Ulun si Pulan. Napa hajat ikam? Ulun handak maundang pian. Acara napa? Batasmiahan. Di mana? Pacakan. RT berapa? 1. Di mana rumah ikam? Di situ ada Guru Sarip. Ada. Parakkah rumah lawan sidin? Inggih. Betatai berapa buah? Halat dua buah. Anak siapa ikam? Anak Haji Anu. Siapa uma ikam? Hajah Siti Anu. Oh iih, anak kabarapa ikam? Anak betasmiah ni, dipanderi sidin. Limbah itu sidin badiri kena setumat, ta, ke dapur. Tahulah pian ke dapur tu kada sakadar maulahakan banyu atau menyuruh khodam menyuruh beulah banyu. Nang sidin badiri ke dapur, ni tabiat Guru Sekumpul. Hei, khodam, sini nyawa datang. Tu di luar ada urang Pacakan handak maundang unda, pinanya urang tu kada mampu. Nah, nyawa lakasi tulak ka Pacakan ni basangu duit. Nah, nukar baras sakarung, nukar minyak sekian puluh liter. Ni duitnya nukar bawang. Nang ini duitnya gasan kena mahadiahi lawan kaluarganya. Tulak nyawa wahini jua. Unda penderi urangnya supaya jangan bulik dulu, supaya tadahulu nyawa datang mambawa sadakahan, mambawa jariahan, mambawa hadiahan sabalum urangnya datang. Tulak kam khodam di dapur, kaluar ulun manderi ai. Eh, kena dulu ikam bulik, kita bakisahan pander. Panderi sidin, nang ini tuntung batutukar, diatar tukaran. Begitu maatar ka tutukaran, tok, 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 assalamualaikum, waalaikumsalam. Bujur kah di sini ada batasmiahan malam ini? Bujur. Anak si anu? Iya. Si anu abahnya, si anu anak? Inggih. Si anu kah nang maisiakan? Inggih, bujur. Nah, alhamdulillah ada urang tadi basadakah. Ni baras, minyak, ni duitnya. Pak, diantar. Maka bapasan pulang, Guru Sekumpul ni bapasan, kena nang ai, bila nyawa maatar barasnya, maatar minyaknya, jangan dipadahakan unda nang menyumbang. Padahakan nang menyumbang Supian. Kenapa Supian nang dipadahakan menyumbang? Karena Supian ni bahimat menyumpahi ulun, memusuhi ulun, memfitnah ulun, jadi musuh ulun. Justru nang musuh nang dibarii sidin, dipadahakan sidin nang menyumbang. Ayo, tabiat urang wali. Apabila hal nitu sudah digawi sidin, membantu kebaikan gasan urang nang berhajat dan membagusakan nama urang nang menjahati lawan sidin, sudah digawi sidin, nah, insya Allah 95% sidin pasti hadir ke acara situ. Kada kaya kita pang, diundang, ya, datang, datang, pa iyanya duduk di tangah, belapik, bebangku, bekursi kaya raja, wah, bebacaan diborongnya, limbah tuntung, makan. Limbah tuntung makan, tarima amplop, bawa bulik. Itu lain tabiat Guru Sakumpul kaitu. Guru Sakumpul, wajahidu bi amwalikum wa anfusakum fi sabilillah. Itu amalan urang mulai hidup, balum nang lain-lain. Itu nang disembunyiakan hal-hal nang kecil, nang besarnya banyak. Salah satunya, ulun pernah dikiau sidin jam 9.30 malam, itu nang mangacuti ulun pertama kali. Napa itu? Naik ke rumah, ni bujur-bujur ampat mata nih, nang membukai pintu itu ipar sidin almarhum. Nang membukai pintu ulun nyurung banyu ni ja kada tahu ni baapaan nih. Karena urang wali terbiasa dan membiasakan dengan tangan kanan membari, tangan kiri kada tahu. Dan urang wali tadi gembira tarus, kadada nang menyedihakan hati sidin. Jadi ulun masuk, nah kita dudukan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Begitu ulun masuk, sidin waktu itu menulis perajahan, nah, model kaya ini duduk. Nah, dilintuhut sidin, nah. Ada botol banyu baandak. Rupanya maulahakan banyu siapakah sidin. Tuntung, dibuat sidin ke dalam botol, dibacakan sidin doa, ditiup sidin, tutup sidin. Imbah sudah, kayapa kabar pian, Sayyid? Sehat, Guru ai, berkat pian mendoakan. Alhamdulillah, ujar sidin. Tatawa, mesam, rami bakisahan. Ulun ni kenapa taitihi di hadapan sidin ini ada kotak 14 buting. Kotaknya tu 14 buting, kotak mi. Lalu ulun maitihi kotak nitu, rupanya kadangaran sidin dalam kasyaf sidin. Hehehe, tatawa sidin. Buka, jar sidin. Napa ini, Guru? Ganangan ulun dalam hati waktu itu, mungkin sidin dielangi bos Indofood, dibari urang mi sebanyak 14 dus ini. Sakali dibuka ke-14 dusnya itu, isinya duit sebesar 12 miliar 800 juta, duit sidin pribadi. Lalu jar sidin, bawa bulik, tolong duit nini habisakan, bagiakan lawan fakir miskin dan duafa. Jangan dikewer, Sayyid lah, ampun urang, jangan diambil, jar sidin, tu hak urang, ada ja ampun pian. Nah, dibari sidin belain 100 ribu kah? 100 juta. Betangah malaman, besedekah sebanyak nitu, mun urang sekadar sugih haja, sangkal 12 miliar, ih, parak 13. Tu sedikit aja hanyar nang ulun kisahakan. Lawas banar ulun handak mengisahakan ini sudah. Belum nang lain-lain. Belum urang nang lain-lain. Nang ulun yakin kada hanya ulun aja nang disuruh kaya itu, banyak urangnya tapi kadada nang betahuannya. Diuji sidin, dijagaakan sidin mental, hati, pikiran, perbuatan masing-masing dalam segala bentuk sikap dan perilaku, ilmu dan kebaikan. Jadi cukup, masya Allah. Belum lagi napa? Ulun tuh ke rumah sidin, ketahuan sidin besandal hanyar, bebaju hanyar karena kehimungan. Datang besandal hanyar, sandalnya karas. Kahahebatan, ni nang ulun kisahakan, kahahebatan sifat tawadu Abah Guru Sekumpul dan itu kadada nang melihat, kadada nang tahu. Jangan salah dulu lah. Ulun takanakan, nang ulun kisahakan ini keistimewaan, kebesaran seorang Guru Sekumpul nang dengan nama besarnya tapi tetap bersifat tawadu. Kaya apa sifat sidin? Ulun handak bulik, adang satumat, Sayyid, jar sidin. Sidin mengiau baib tu Sayyid atau Habib sama sekali. Kada bisa ulun dangar sidin mengiau Ayib. Sayyid bagi nang kakanakan, nang anu-anum tu Sayyid. Ke dapur sidin. Pakaian sidin lengkap, beimamah, beselendang, begamis, bejubah. Itu sidin ni di tangan menjinting minyak lamak di telapak tangan sidin. Di telapak tangan sidin nih, manu minyak lamak. Bahunjur ja sidin batis pian. Itu di pelataran rumah sidin ulun pas handak bulik. Bahunjur batis ulun kira ni diapai. Oh, sakalinya minyak lamak nang di tangan sidin tu nah dikasaiakan sidin ka batis ulun. Mangasai sambil sidin tatawa baucap napa ujar sidin, "Hanyar sandal nih," jar, "kalo malatup batis pian." Kan Guru Sekumpul tu luar biasa kalo, batis kakanakan dipusuti sidin tu, kadada penontonnya tu, kadada nang melihat tu. Dan nang lebih luar biasa lagi kerendahan sikap sidin, bukan memandang ulun, tapi nang dipandang sidin adalah hakikatnya keridoan Rasulullah nang sidin cari. Apa buktinya? Sidin menangis, meminta maaf lawan ulun. Kenapa meminta maaf? Jar sidin, "Sayyid, ulun minta maaf kalau ulun tasalah lawan pian, kalau ulun ada khilaf lawan pian, kalau ulun ada menyakiti hati pian." Kemudian sidin mencium telapak batis ulun. Nang ulun kisahakan ni bukan kebesaran diri ulun, justru kebesaran sidin dengan kebesaran nang sangat luar biasa. Sidin berkhidmat lawan cucu-cucu Rasulullah nang kakanakan, dicium sidin telapak batis. Jadi jangan takajut pian, Allah mengganjar kemuliaan sifat sikap sidin nang sederhana, kebaikan ilmu amal ibadah sidin nang disembunyikan sidin, rasa sakit nang ditahan oleh sidin, penderitaan hati, penderitaan pikiran nang digembiraakan sidin karena Allah dan karena Rasulullah, lalu diganjar oleh Allah Ta'ala dengan kemuliaan, dimuliaakan Rasulullah ketika umrah tu kada heran. Urang sanggup maurus Habib tu nang bagus-bagus haja, nang jazab-jazabnya, nang ganjil-ganjil kalakuan, nang pamabuk, paminum, nang teler, nang macam-macam tu kada samuaan sanggup. Guru Sekumpul tu sanggup maurus. Wah, jar, masa cuman segitu dapat ganjaran sehebat itu dari Rasulullah? Apakah sahabat tidak sehebat itu? Nah, ngalih ai. Bakalahi ja sudah kita. Nitu aja tah. Nang ulun kisah ni jar ulun tadi, nang disesembunyiakan sidin tu banyak. Nang ulun kisahkan ni sedikit-sedikitnya aja. Kalau ulun bongkar habis gana-gana, kalau pina kada katanahan pian menjawabi. Itu aja intinya. Abah Guru Sekumpul itu alhamdulillah sidin hamba Allah sudah. Pian kada terima sidin Habib, kada jadi masalah kalau pang sidin hina. Apa nang terjadi? Urang bebagi makanan gratis, bebagi minuman gratis, tambal ban gratis, penginapan, wadah guring gratis. Alhamdulillah tahun ini wadah ulun urang berkenan bemalam tamu haul Abah Guru tu jumlahnya 1300-an orangnya, dibari makani tiga kali sehari. Siapa nang membari makani, nang mengawahakan? Alhamdulillah urang Kepayang sini nang mengawahakan tahun ini. Siapa? Ulun galari ngaran sidin Haji siapa? Darmasi. Ulun galari, ampun maaf, ampun maaf, Paman Birin. Muha sidin mirip lawan Paman Birin, gubernur kita. Han sidin mengawahakan, mudahan sidin hadir di sini malam hari ini, alhamdulillah. Han. Banyak banar kamurahan, kamurahan diri dan kamurahan hati sosok Abah Guru Sekumpul tu. Sudah ai, sudah. Kada usah perlu disuar-suarakan jua, kada jua. Kalau pang disiar-siarakan anu. Apa nang terjadi? Urang menggratisakan itu balasan Allah Ta'ala menyentuh hati orang nang cinta lawan sidin, padahal orang tersebut kada kenal, padahal orang tersebut kada patuh, bahkan bisa jadi kada bisa tetamu lawan sidin. Ulun melihat haul Sekumpul ini ada tiga pintu besar nang dibukakan oleh Allah Ta'ala. Nang pertama, Allah membukaakan pintu maghfirah berlebih bagi urang Kalimantan khususnya. Nang kedua, pintu rahmat. Nang ketiga, pintu berkah. Di mana maghfirahnya? Tahulah pian. Jaka umpama nih Allah Ta'ala nih bebahasa Banjar kita tafsirakan, sidin sarik luar biasa lawan kita urang Banjar nih. Kenapa? Ada nang pamabuk, ada nang penjudi, ada nang peminum, ada nang pemakan riba, ada nang penzina, ada nang macam-macam tukang rampas hak urang, ada nang macam-macam kelakuan. Cukup aja, bahkan bisa jadi lebih dibandingkan nang lain kelakuan kita berbuat maksiat, zolim, dan dosa kemungkaran. Sarik sebujurnya Allah Ta'ala. Tetapi karena guru-guru kita, khususnya Guru Sekumpul, menanamkan kecintaan lawan Rasulullah melalui bersolawat kepadanya siang dan malam, lalu Jaka ibaratakan tu Tuhan ni handak sarik kada jadi karena kita memuliakan kekasih sidin. Ini warisan peninggalan ulama nang tuha-tuha bahari, guru-guru kita. Nyawa nang mahwali perjuangan guru-guru bahari, ulama-ulama bahari, wali-wali bahari. Bahari nyawa kemanaan waktu sidin berjuang memasukakan Islam ke Kalimantan. Ingat, Bung, ini Kalimantan. Situ kutak-katik orang Kalimantan berurusan dengan orang Kalimantan. Jelas kan? Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa li jami' ashabi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Itu aja, syukur alhamdulillah, Allah mengganjar luar biasa. Behimat sidin menyembunyiakan kebaikan sidin, Allah Ta'ala membalas, ditampakakan Tuhan kebaikan sidin bahari lawan tukang urut, kebaikan sidin bahari lawan tukang beca, kebaikan sidin bahari lawan tukang tambal, kebaikan sidin bahari lawan tukang warung nasi. Ini balasannya, tukang warungnya menggratisakan, tukang tambalnya menggratisakan, tukang urutnya menggratisakan. Tuh kelakuan Guru Sekumpul nang begitu pemurah. Allah bukakan pintu maghfirah. Kenapa jadi pintu maghfirah? Allah membukakan pintu maghfirah. Ulun tuh lah ke pasar, mulai rumah ke pasar handak haulan Guru Sekumpul tuh, no aja. Plak, teler urangnya. Terus, terus. Jadi tukang parkir haulan mabuk. Ya Allah, jurang ini gawian mabuknya ini, Allah kada senang. Tapi ada kemauan dan kecintaan inya umpat terlibat di dalam haul itu, bisa jadi itu pintu dibukakan oleh Allah Ta'ala suatu saat, hidayah bagi inya, keselamatan, syafaat bagi inya untuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu pintu maghfirah. Amun rahmatnya kada kawa dikisahakan, takumpul urang banyak, satu niat tujuan berdoa, bermunajat dalam satu tempat, rahmat turun, tabuka itu pintu rahmat. Amun berkatnya kada kawa dikisahakan, tahi cacak aja lagi nang kada dijual payu di Martapura tuh. Ayo, ucus ban ulun maikati nang ucus jam 1 malam, nang biasa kadada buka toko, buka. Nang biasa ucus tuh bagantungan seribuan kada baharaga, malam haulan tuh 3000 berabut. Gasan menjarat paring, nah, maanu terpal, maanu tenda, payu. Dan bukti rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala nang lain, napa lagi? Ulun pernah dulu umpat jam 2 malam melihat urang membasuh baras, melihat, bukan ulun nang basuh baras. Melihat urang basuh baras handak haulan tu nah, malam minggu jam 2 tu basuh ka irigasian. Lalu ulun lihat nang basuh baras ni, pak, kisai, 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 kisai. Baras nang halus-halus tu guguran di pangisaian tuh. Ya Allah, nang itu kada jadi mubazir, nang guguran baras ni itu kericupan iwak di irigasi tu mamakani. Ya Allah, jar ulun, rahmat Tuhan nang nyata, kada manusia aja nang kanyang, sampai ka iwak-iwak di irigasi kanyang. Jadi, masya Allah, nih, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita meyakini bahwasanya Rasulullah Muhammad adalah nabi terakhir, akhir zaman. Tidak ada lagi nabi setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi tadi cahaya Rasulullah kada padam. Alhamdulillah, sahabat-sahabat menghidupkan. Alhamdulillah, wali-wali Allah Ta'ala menghidupkan. Ni sahabat, ni wali besar. Siapa contoh? Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Semen Al-Madani, Imam Ghazali, Imam si anu, Imam si anu, Imam si anu, Imam si anu, sampai kepada Syekh Abdul Qadir, sampai kepada Syekh Seman, sampai kepada Syekh Muhammad Arsad, sampai kepada Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Hakikatnya mereka adalah, nah, penerima ketentuan Allah, pewaris cahayanya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu aja. Mudah-mudahan kita sehat, mudah-mudahan kita selamat dunia akhirat, mudahan Allah mengampuni dosa kita, mudahan kita dapat rahmat, mudahan kita dapat berkat syafaat Rasulullah, kabul hajat kita dunia dan akhirat, hidup kita selamat beriman, mati kita selamat beriman sempurna, dilepaskan siksa kubur, dimudahkan meniti titian siratal mustaqim, dikumpulkan di dalam surganya Allah Ta'ala bersama dengan orang-orang yang kita cintai, dan terutama bersama dengan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin.